Kushpa Tayta Diosta mañashunchik. Tukuykuna shayarishun, makikunawan Yaya Diosta kushichishun. Ñukanchik sano kay horas, tukuy maki chaki charishka horas, pagui nishun Yaya Diosta. Gloria a Dios. Tukuylla tantanakushpa Tayta Diosta pagui nishun. Gloria al Señor. Tukuylla tantanakushpa Tayta Diosta mañashunchik. Tukuylla tantanakushpa Tayta Diosta mañashunchik. Almata Diosman minkashpa kushikushpa kantashunchik. Almata Diosman minkashpa kushikushpa kantashunchik. Gloria a Dios. Kay sumak tantanakuyta Diosta mañakunapaqmi. Kay sumak tantanakuyka Diosta mañakunapaqmi. Diosta kasukunapaqmi. Diosta wawakunapaqmi. Diosta kasukunapaqmi. Diosta wawakunapaqmi. Gloria a Dios. Diosta kasukunapaq. Diosta wawakunapaq. Kay sumak tantanakuypi Dioska ñukanchikwanmari. Kay sumak tantanakuypi Dioska ñukanchikwanmari. Tukuyta kishpichik Dioska, tukuyta perdonak Dioska, tukuyta kishpichik Dioska, tukuyta perdonak Dioska. Gloria a Dios, tukuyta kishpichik, tukuyta perdonak Dios. Yuyayta Diosman churashpa, kushikushpa kantashunchik. Yuyayta Diosman churashpa, kushikushpa kantashunchik. Diospa shimita uyashpa, shunkupi wakichishunchik. Diospa shimita uyashpa, shunkupi wakichishunchik. Gloria a Dios. Chashna rurashpallamari Diosta kushichi tukunchik. Chashna rurashpallamari Diosta kushichi tukunchik. Pay nishun alli nishun ñukanchik kuyak Diospajka. Pay nishun alli nishun ñukanchik kuyak Diospajka. Gloria a Dios. Pay nishun alli nishun. Kay sumak tantanakuyka Diosta mañakunapaqmi. Kay sumak tantanakuyka. Kushihuamari. Kay sumak tantanakuypi Dioska ñukanchikhuamari. Tukuyta kishpichik Dioska, tukuyta perdonak Dioska, tukuyta kishpichik Dioska, tukuyta perdonak Dioska. Yuyayta Diosman churashpa, kushikushpa kantashunchik. Yuyayta Diosman churashpa, kushikushpa kantashunchik. Diospaj shimita uyashpa, shunkupi wakichishunchik. Diospaj shimita uyashpa, shunkupi wakichishunchik. Chashna rurashpallamari Diosta kushichikukunchik. Chashna rurashpallamari Diosta kushichitukunchik. Pagui nishun alli nishun ñukanchik kuyak Diostaka. Pagui nishun alli nishun ñukanchik kuyak Diostaka. Sachapi kawsak pajaritusta rikushpallapish yuyarishunchik. Sachapi kawsak pajaritusta rikushpallapish yuyarishunchik. Cada horasmi tutay punchami kuyak Diostaka mañakunkuna. Cada horasmi tutay punchami kuyak Diostaka mañakunkuna. Gloria a Dios. Ñukanchikari rimakashkawan kishpichik Diosta kunkarinchiklla. Ñukanchikari rimakashkawan kishpichik Diosta kunkarinchiklla. Pajarituska Jesucristota punchanta mañan kushimi kawsan. Pajarituska Jesucristota punchanta mañan kushimi kawsan. Amén, gloria a Dios. Kay momento chaskishun lectura bíblica ñukanchik hermana Luz María ninmi nachu. Gloria a Dios. Shukutiwan tukuy turiñakunata saludashpa, kikinkunapa Bibliata mashkapaychik, Josué 1 hasta 8 kama rirashpa rikushun cada uno. Ña tukuykuna charishpa amén nipankichik nachu. Josué 1 hasta 8. Yaya Diospaj shimita rizashpa rikupashunchik nachu. Josué capítulo 1 versículo 1 kashna nin. Aconteció después de la muerte de Moisés, siervo de Jehová, que Jehová habló a Josué, hijo de Nun, servidor de Moisés, diciendo: Mi siervo Moisés ha muerto. Ahora pues, levántate y pasa este Jordán, y tú, tu pueblo, a la tierra que yo les doy a tus hijos de Israel. Yo os he entregado, como lo había dicho a Moisés, todo lugar que pisaré la planta de vuestro pie, desde el desierto y el Líbano hasta el gran río Éufrates, toda la tierra de los heteos hasta el gran mar donde se pone el sol, será de vuestro territorio. Nadie se podrá hacer frente en todo en 2 días de tu vida, como estuve con Moisés, estaré contigo y no te dejaré ni te desampararé. Esfuérzate y sé valiente, y porque tú repartirás y este pueblo por heredad la tierra de la cual juré a tus padres que la daría a ellos. Solamente esfuérzate y sé muy valiente para cuidar y hacer conforme a toda la ley que mi siervo Moisés te mandó. No te apartes de ella, ni a diestra ni siniestra, para que seas prosperado en todas las cosas que emprendas. Nunca te apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás y en él para que guardas y hagas conforme a todo lo que esté él escrito, porque entonces harás prosperar tu camino y todo te saldrá bien. Palabra de Dios. Gloria a Dios. Cantashun mensajita chaskinkapak. Amén. Tutamanta chawpi punlla kan kuya Diosta yuyarini. Gloria a Dios. Tutamanta chawpi punlla chishi horas Yaya Diosta yuyarinchik. Tungura kunan manchanayta cantaqkuna kashka nikunkichu. Tiyarishunchik, tiyarishunchik, tiyarishunchik. Gloria a Dios. Bueno. Ñukapish ejemplota katini. Ñukata yachachikkuna kashna sakirka. Bueno, ñuka nunca yachashkanichu ima pastor tukunata kaya mincha chayashtuka. Paykuna Yanacocha ensayakuraka ñuka charashka kasha unos 11 años imata. Paykuna kashkan 19, 20, no sé. 18. O 18 años, ñuka 11 años rikushaku rigani paykuna. Y tukushka washash kutin yachashkakunaka, algunos quedaron aprendiendo. Pero ñuka semana contatumbaka porque 11 años con 20 años. No te dan cuenta, rikushaku riganchik ñukuchikashna. Ah, o sea, Himalaya charango tukan chay chay quenapish kunan qhipata yachakani quena kashkata. Chay pukushpa alhaja tukankuna y sakirin tiyanakuchakuna achka. Y kutin ñukapish paykuna yachashkanta ñukash kutin ñukawan purikkunata, ñuka familia, ñuka kunankari iglesia pastorakushkamantaka mandani uyachun mañachunpish diriginata yachi, shimita willanata yachi. Y si es que aprovecha, buena hora. Amén. Si no, salados. Claro. Entonces, y Dios te pague ninchik. Familia tantanakushankichik, kay cantata ñukapish cantasha mensaje yaykuchun. Tiempo tiyanchu? Amén. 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 Sí, ¿cómo va a hacer funcionar para pistas? Sí, ay, ay, ayuda eso, por favor. Wawakuna, ñuka wawki, imashtimi taytami llaqtapi ña Manuel. Manuelito chu. Manuel Valdés. Manuel Valdés. Kan wawki. Otro Valdés. Kan wawki, mana, otro Valdés, parte alli Valdés. Kima Valdés. Ña. Igual, kay masti sachapi samarinachu. Okay, José. Con cuñados. Dios honrashka, solo por ministerio tengo esa oportunidad de conocer a mucha gente. Solo por el ministerio y la humildad que Dios ha bendecido. Creo que voy a Pero ¿quién ha enseñado esa humildad? La palabra de Dios a los primeros siervos de Dios. Punta. Kay el evangelio kallarikuna. Y ñukanchik tarpur sakirishka. Y ñukapish kutin munani kutin kikipa wiñaykuna kutin sakichun Cristo manari shamunkika maykamalla kawsana kanchik. Amén. Kankunapish sakichik kutin ñuka imalami agradecikuni paykunata. Kutin kankuna ña wawki dirige Danieltapish agradecichun. Aprendí de él, aprendí de Jimena, aprendí kanka ña joven. Kantapish nichun, ima shutimi? Marcotapish nichun. Valdés. Ña, alli Valdés nipaypish. Marco Valdés sakichun. Del Marquito aprendí. Deporte aprendí poquito nomás, pero más aprendí la música, dirigir. Qué lindo, hermanos. Ok, po. Warmisitaka, Pay. Dios. Kay tantanakuyka llakichinkapi ashitata humanamente, porque falta el principal, después de Dios. ¿Sí o no? Falta el principal, kay aychapi rikushpaka kusa y yaya. Paykunapa historiataka tal vez yachankichik, wawa kashpapish ashitallata libreta hina yachankichik. Los padres, todo ese dolor, el trago amargo, ellos llevan. Pero wawakunaka tukuytatik mana yachan. Ñukapish ñuka aytuwanchik washa yacharkani paykunaj problemas, situaciones de no poder cómo ayudar. Entonces pay, kay paykunapish charin tukuy chaymanta kay minchaka esperanzata churashka kanka wawakunapi. Chay tiempo paykuna joven tiempo kay tiempo igual ha habido explotación, mana valichishka, amukuna rimashka, pero paykuna nishka, hoy somos quizás como piensen lo mínimo, pero si Dios presta la vida, mis hijos alcanzarán grandes cosas para la gloria de Dios. Chashna nishpa kawsashka kanka uñashkankichik. Waytukunaka Estados Unidos pichu O mana. España. España bichu. Ñuka chukchurisitollami Españapi. Ña, ima shutiti? José Valdés. Kayta uyakun. Ari uyakun. Paymi ñaqa. Tuta nin, ñachu puñukun. Mana, nari. José shinashpaka. No sé si riksinki, na yachanichu, pero tukuy shunku saludani, José. Buenas noches, kanki shinashpaka. Buenas noches. 7 de la noche. Buenas tardes, chayakunchik, uña buenas tardes. Buenas tardes. Entonces, tayta bendiciachun José, siempre sabiamente kawsapanki. Chay llaqtamanka a lo mejor mana tukuykuna rishunchari, pero kan shamushpa sakimunki testimonios. Jamás familia Valdés, familia ima apellido kanki Chiquicacha lados, familia León, amigos kani, familia León, familia Valdés, Tazambay, Urquizos. Tazambay, sí, Manuel Puxtan Riobamba. Urquizos. Tío Pul. Kansas primos, tíos. Ah, ñuka tío kaypi kan. Entonces, imagíname mayta rishpa historiata sakishkankichik. Lago Agrio rishpa, ahí estaba José, su familia. Amén. Shushufindi rishka, ahí quedó la iglesia. Ahí estaba su hermano José. Fue el líder del Joya de los Hachas. Ah, Sacha 7, joya de los Hachas. Chaypi, igual quedó levantado una iglesia para la gloria de Dios. Amén, gloria a Dios. Y wawakuna chay mismo ejemplo katishka, bueno, ñukaka karunamanta yalli riksini, familia riksinkichik. Sichu yata mishakun, chay ratigo menos, no lo sé. Pero lo único que may rato chayman chayashpa Francisco, si vas entre Coca y Lago Agrio. Lago Agrio, no te olvides la joya, Sacha las joyas, Joya de no los te Hachas. olvides, quedes hermano. Narik charishkanichu oportunidad chaypi dorminata. Kaymunta killa washa rina kani Coca. Chay, Alberto rina kani kaymunta killa washa. Entonces, imatati nikuna kaywanka, donde quede familia Valdés ha marcado historia. Igual está en Santa Isabel también. Amén. Chayta ñuka wawki Joseta nikurkani en España, así mismo, no sé, culto purikunkichu, kaypi atrasado rinki, punta shamunki, no sé. Nana nini, na riksirkanichu. Para que riksirkani nikunkichu, na riksirkanichu, ninis, no te olvides de dónde Dios te sacó y por qué tiene por allá. Jamás nosotros vamos porque sí, fuimos bajo los planes de Dios. Chaytima kunan pastoreakunkuna, líder tukunkuna, secretario, tesorero, empresario, comerciante. ¿Acaso fue pues trabajashkun tigranamun? Dios dijo, no, vamos familia Valdés, familia Tiopul, Tazambay. Aquí empiezas, pero allá vas a terminar. Entonces, si no se me tukurinka. Na yachanchik, pero mientras vivamos, Hay que siempre aprovechar. unido con la familia. Amén. A ver, rima cantashun. Maypi purikukpipish tupana shina, ¿no es cierto, Amén. no? Sí, chay. Pero ahora, ok, tari willasha amari ñatik. Wakasha nikunkichik. Wichi, wichi. Castellano rimashpaka nin, la persona solamente muere cuando los hijos viven fuera de Dios. Mientras los hijos viven con testimonio, mientras los hijos viven en la iglesia, mientras los hijos trabajan, luchan, Manca. papá o mamá no está muerto. Rikukun karumanta. Imashpimi samarishkayta? Manuel. Manuel Valdés no va a morir si es que los hijos permanecen en los caminos de Dios. Manuel Valdés no morirá. Aycha rato mana rikuri. Maypimi wañunka. De repente ñitukuna, ima churikuna, warmiwan shitanakukuna niji. Ahí muere. ¿Y quién está matando? Los hijos. Los yernos, las nueras están matando. Solo ahí muere. Mi papá vive. Aycha pequeñame, 33 años. Ñuka jovencito, wambrito sakirirkani. Pero mi papá vivo. Vali mana vali Diospa oropa. Chayta ñuka papito mana wañushpa nirka. Ñatin maypi cementerio pintak tukushpa, ima coronillata churak tukushpa, ima tontero rurashpa purikunkimi. Aychallami cementeriopi ñuka hawapi kasha. Ñatin mamitata maypi cementerio pushashpa, wakachishpa, Mayjan wambrakuna chay llakita rurankunallama. Mamita ña kungarikun ña yaya kusa wañushkatapish. Ña cementerio pusarin wakachina. Ñukata prohibirka ñuka papita. Ñatik wawkikuna mamitata pushashpa cementerioman ripanki. Promesata ruri wawa Francisco. Chay ratoka de 17 años. Chashnami rurasha. Na yachanichu imaracha sarun hace 5 años cementerioman rikpi compañakurkani shuk familiata. Chaypi nin, ari kan papitos, kaypimi pampado kanka nin. Kayman shamushkataka yuyarinimi ninilla. Ay, ¿y qué clase de hijo eres, no todavía? Es que mi papá vive aquí, pues, aquí. Claro, en cada uno. Chaytinmari mana rikushpalla pitak mana saludani, mana aceptashpa. Ñuka papito nirka saludana. Makiata kushpa kuchanki. Y eso hemos hecho, gracias hermanos. Ñuka papito nirka cultomanta ñati atrasankiman. Diácono tukunki. Porque vive aquí por los consejos del papá. Maykunaka Diana ropa churaj tukushpa disimulan kutin. Maypika como quiera kawsankuna, sirinkunapash. Pero yana ropa churaj tukushpa, ña ushki wata ñuka papito wañudo. Pero el testimonio. Ni misamun mana rin, ni cultomun mana rin, ni tíota mana visitanamun rin, ni tíota mana ima saludanamun rin. Rishpapish celularpi killkashpa pushtiakun. Hasta mikunkapu, ni siquiera Dios solo pague mana ni. Esa es la tristeza. ¿De qué sirve estar en cementerio cada año pintando, wakaj tukuna, kaypi ñukan papito samarik? ¿De qué sirve? Mejor está haciendo quedar mal. Chay wambra kay kawsakpi culto, pues kunanka imanam asumarinki, ña ripachikallari. Pero kan alli kawsakpika ni wañushkata na cuentata kunpish. Chay wambrakuna alli kawsak yaya wañushpa, grandes líderes, comerciantes, saludantes. Mejor cantas ña phiñanakunchik. No, buenos pastores. Allima pastor. Hay un pastor bueno. Son buenos. A ver. Claro. Volumen. Kay rista ruwaq pero música kay llaqta kachin nasu. Amén. Soy del Cacha, creo que es. Y kankuna kay música karqankichik ñukaman, ñuqa letrata churarkani. Así tanta voluntad sachu. Voluntad sachu. Ya. Bueno, ñuka mamá. Ñuka churini wasi uyakunqami español, mana rurarinakunqa. Imashta ninkimi español? José. Segundo. Segundo. Segundo José Segundo José. España. Pero may Barcelona. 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 Barcelonistas, aquí. Cada ser humano tiene error, no te preocupes. Algún día entenderás. Luego, parte con la ¿Dónde están hinchas de la familia de Dios? Amén. Hinchas del reino de los cielos. Aleluya, gloria a Jesús. Bendiciones. Gloria a Jesús. Familia Valdés, Manuel Pajuawa, Warmillita, yernos, nueras. También mamita, mamita. Kaypi kawsasha. kachun. Kawsaypi kanpak wakashka, kanpak ushashka, abuelito nishka, abuelita nishka, papito, mamita, suegro, suegra. Maypi purikushpapish yuyarishpa wakani, pani payman shamuni, wawki payman chayani, kan shina kan mamitalla mana kuyakunachu. Jamás vamos a comparar. Kuyakami wawki, kuyakami pani, tío, tía, pero como madre, como padre, solo Dios. Diosta kasunata yachachiwashkanki, alli kawsanki wawa, ñukata Dios pushaki, kuyanakushpa familiawan shuk shinalla kawsanki. Gloria al Señor. Que Dios dé fuerza, salir adelante. Ese espacio vacío, solo Dios llenará. Katachi. Alli kawsanki wawa, ñukata Dios pushaki, kuyanakushpa familiawan shuk shinalla kawsanki. Amén. Kunanka cantashun shamuy Pedrito, shamuy Francisco. Illa familia kunanka Ushushi tiyanchu kay? Adiós, Juana, Anita. Kayman shayari. Añasha kanllat kay. María Belén, ven. Juanita. Mamakunaka tukuyta ushuta yachan. Paytaka chawpipi churi. Ishami ñuka Ñuka cuñada tía Manuela. cantagrini. Kawsaypi. Ushushi kantuta. Wañushka jipa imapak chaytaka nigrin pay. Kay ratoka sipitata compañero payta o wawki Manuel. Eso, ahí está bien. Familia, wawakuna. Ña, ña, ñuka llakirirkani ña. Wañushka shuti shutishkika ña, hasta luego nimukarkani ña. Na kawsaytan paytan compañero. Chay chawpim shayari, póngale kawsaypi wawki. Si está por ahí, a ver, préndele. A ver. Ñawin pallaku. A ver, kawsaypi, aquello Ya listo. Igual, los tiempos kankunawan. Ima horapish mamayta parkirinkichik. Pero pagui kay kuyta rikuchishkamanta. Mana eterno kan, kamu yaya, kamu mama. Gloria al Señor. Saludos desde Ecuador para España y todo el Ecuador. Kawsaypi kuyawayari, kawsaypi llakiwayari, wañushka jipa imapak, wañushka jipa imapak, chaypi tukuy sakiri. Amiga, consejera, pagui pani, pagui wawa, kashnami nikun mamitaka. Kawsaypi kanta mañani, kawsaypi kanman shamuni, ñukata kuyawayari, Diospaj shimi nishka shina, shuk punlla wañuy hapiki, kay pachamanta rishami, mana piman mañakrishachu, mana pita piñachishachu, chaypi tukuy sakiri. Chashnami payka nikun, shuk punta ña kay pachamanta rishami, ña celularpi ña mana kutichishachu kayakpipish. tukuy sakirin. Yaya mama kankuna kuyashka, karashka, churachishkata agradecini. Wawa baetamanta, chumpamanta, ponchomanta, Dios solo pagui nishpami kawsan. Kantanchik. Shuk punlla wañuy kapiki kay pachamanta rishami, mana pi mañagrishachu, mana pita piñachisha, chaypi tukuy sakirin. Dios bendeciachun. Kay sumak tantanakuypi. Familia. Hoy, mañana y siempre. Siempre familia unida. Buenas tardes, Dios solo pague, mamita. Gloria a Dios. Pastor Pedrito, shamupay. Está bien. Hola, hola. Puntapi. Hola, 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 sí. Puntapi, tía Josefa, Pedrito, Amén. Jaime, bueno, jovencuna, tukuylla. Tíos, hermanos, pastor, pagui ñuka Alfonso, Marco, lo mismo kayman ñuka yerno Marquitos Yahuachi, y pagui shinallatik iglesiamanta, bueno, como presidenta ñuka hermanita Francisca, pay kan presidente de la iglesia, shinallatik pani Luz como secretaria, pani Rosa, igual. Bueno, ñukanchik kay iglesiapi ashitikunalla kanchik, mana chaymanta mana achka rikurinchik. Shukka chaymanta, shukka kutin pandemiamantapish mana achkata conviday tukunchik, invitay tukushkanchik. Y radio imapi churakpi bueno, achka wawkikuna kay tukuy shamunlla, chaymanta mana churashkanchik. Ña, ña, bueno, ña kutin iglesiapuk si ña kay chay shuk semanapukka ña radiopi kunan chishi tal vez churashun. Ña churashun, ña ashitawan tantanakushun, ña mana, mana, ña, ña mana manchashun, ña, ña. Ña, tayta amito siempre nikun, ñukanchikllapitik tiyan. Ñukanchikllapitik tiyan, ñukanchik, ñukanchik kawsay, vida, familias, kashna alli kakpi, ñukanchikllati alli tukukpika, alli kashunlla wawqi panikuna. Nachu. Entonces chaymanta Dios lo pague. Bueno, kay tutamantapi Diospaj shimita paskashun, rikushun. Libro de Josué, chayta rizashpa uyachirkanachu. Preparando para la bendición. Preparakunchik. Chayta. Kunan tutamanta ñuka anunciashpa nikurkani. Kunanka, bueno, ñuka ñami kallarirkani kayna domingota. Ñuka warmisitapaj cumpleaños karka. Y familias tantanakurkanchik wasitupi, ñuka wawakunawan, bueno, iglesiatapish ni mana tukuyta invitay tukurkani porque wakinkuna invitakpish manchanlla, tukuyta manchakunkuna genteka nachu, tukuyta manchan, mayman rina, mayman chayana, tukuyta manchan. Chaymanta mana conviday tukurkani tukuyta de repente, pero bueno, familia wasisitupi karkanchik. Tayta Amituta mañarkanchik, ñuka Frasquita 63 watakunata ña paktachin. Y bueno, ñukawan kawsashka ña 40 watakunata kawsashka ñukawan. Ñukanchikpaj sarun domingo lo mismo, cumpleaños karka 40 watakuna, chusku chunka watakunata Tayta Amituta sawarishkamanta ña kawsashkanchik. Charinchik kimsa wawakunata, charinchik Alfonso y Marco, ñuka Sandrita kaypi kan, shuk ushushi, bueno, ñuka yerno, paykunawan kawsanchik, Tayta Amitupaj servishpa. uni watakuna ña. 30 watakunata paktachinchik kay llaktapi kawsashpa. Año 90pi tayta Amituta kay ministeriota hapishpa shamurkanchik. Tukuyta sakishpa. Sakimurkani negocitos, sakimurkani ñuka familias, shamurkani Orientepi kawsakushpa. Ña, iglesia ofrecerka ministeriota. Ñukaman, ñuka wawki Marco. Bueno, ñukanchik ishkindik yuyarinakurkanchik, ñuka warmitawan parlanakushpa. Bueno, shamurkanchik. Ya, bueno, cosas kay mundo, kay pachapaka. Ari, chaypi negocito charirkanchik, ima wasisito, allpita ña randirkanchik, charirkanchik, ña kawsakurkanchik, ñuka wawkikunawan chashna. Pero de repente Dios kayarka, iglesia kayarka. Y ashtawan ñuka wawki pastor kunan ña paypish pastor kan, pastor Vicente, Ñumiseba, Morocho, pay ñuka iglesiata motivarka diáconokunata. Ñukanchik ña Instituto Bíblicopi ashita yachashpa, graduashpa, 86pi kawsakurkanchik ña ishki kimsa watakunata. Y de repente cabildo de la comunidad tukunkapak shamurkani kay ñuka comunidadpi, 89ta. Y de repente 89pi ñukanchik directiva tukushpa, watata kaypi kawsashpa, comunidadtapish servirkani. Servishka washa ña Orienteman kutin tigrakurkanchik. Chashna kukpi iglesia mañarka, ñukanchikta tayta Amitupak ministeriopi trabajachun. Bueno, ñukanchik mana rechazarkanchik. Nirkanchik tayta Amitupak voluntad chuyashun. Si es que wawki pushakkuna trámites rurakpi, cultapi wawki misionerokuna, wawki directivas, autoridades, paykuna arinikpika ñukanchikta permitikpika, puede ser que trabajashun nishpa yuyarirkanchik. Marcoswan. Pay lo mismo, finada Rositawan parlarka, wawakunawan parlarka y ñukapish igual. Chaymanta shamunchik kay pachakunakama tayta Amituta servishpa. Ñami 30 watakunata paktachishkanchik. Evangeliota predicashkanchik kaypi y punta evangeliota predicashkakarin ñami 44 años, casi 45 pish ña. Y bueno, iglesita ña paktachinka kaya 21 y 22ta paktachinka 44 años. Chashnami kan. Entonces, chaytami trabajashkanchik kaypi kankunapak ñawpakpi, comunidadpak ñawpakpi kawsashpa, ejemplota rikuchishpa, mingaman llukshishpa, ima asambleakunapi kashpa, parejo paykunawan, paykunapak ladopi, chashna ñukaka kawsashkani. Chaymantami ñukapak shuk lema tiyan nishpa, soy nacido para servir. Chashna nachu, chashna tiyan. Soy nacido para servir. Yo estoy tan seguro, ñukaka servishpatik, ayudashpatik, gentekunata pushashpatik, prójimota servishpatik, chashna ñukaka contento kawsani. ¿Ya? Y hechos mana shimilla, o sea, mana shimilla. Y chaymanta kay cooperativa Fernando Daquilemapipish ña kay chusku watitakunata kay segundo periodopi administrakuni. Kay diciembrekama kasha, si Dios munakpika, hatunta cooperativa wiñashka, Cotopaxipi, Tungurahuapipi, bueno, kay Ecuador enteropi casi, porque ñukanchikpak meta kan tukuy Ecuadorta cubrina, chay kan ñukanchikpak meta. Entonces, 125 mil sociokunata, almakunata ayudakunchik, servikunchik. Ñuka wawki gerente, ingeniero Pedro Quipo, paywan ñukanchik wasi ukupi shina, kusantik warmintiklaya, ña, mana imata cada cual imata ñukanchik munayta ruray tukunchik, sino hatun ley, hatun autoridadkuna mandashkata, Dios mandashkata, reglamentos, manuales, imatami mandan kay ñukanchik Yayito Diospuk palabra shina, chaykunata mana dañay tukunchik. Kazushpa, respetashpa, chashna ñukanchik servikunchik chay cooperativataka. Cristianamente, con carácter cristiano. Chashna servishpa ñawpaman rikunchik Y chayka ejemplo y achka ñajaman Francisquito nikurka kay jovenkunapika tiyan negocios hatunkunata ña kankuna charinkichik, nachu? Charinkichik Pedrito, charinkichik, bueno, kay wawkikuna empresasta charinkichik, hatun buceskunata manejankichik. Tayta amito aycha partepika hatunta bendiciashka. Gracias a Dios. ¿Ya? Porque ñuka que mana tanto imata trabajashpa bendecido kani todavía. Amén. Ya, no sé, kuti punllanta trabajakuna karin. Ñuka ñawpa purik kani, ñukapish chuta tukuykunamari rin. Chuta yarukllamanpish uriyanami kani nishpa purik kani. Pero kunan más bien Riobambapi kuti pararishkani. Chaypi kawsakuni. Y chaymanta ñukapak yuyay tiyan mana iglesitata mana shitashachu, ni llaktata mana shitashachu, tukuy horas. Chay metawan Tayta Diosta mañashpa ñukapish organizarishpa kawsakuni. Amén, wawkis. Y chaymanta agradecini kankunata, Tayta Diosta ñukamanta mañashkamanta, ñukata tukuy shina ayudashkamanta, soy tan agradecido. Y kunan kay pandemiakunapipish mana mana ima tukushkanchik. Porque achka gentekuna ñukawan tupashka kay killakuna Villakunapi, Guayaquilpi, sarun yallik semana Santa Elenapi karkani, ñuka panita rikunkapak, visitankapak rirkani en vida. En vida, porque kawsaypi nachu. Ña Francisco nirka clarito. En vida, o sea, kashna tandanakuy, kashna ima, imatapish allikunataka en vida kawsakushpari rurashpa kawsana kanchik wawki. Kutin wañushka washaka nima alivio, nima, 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 nima. Sino kawsakushpa. Por algomi chay música shuk mana creek amito cantan en vida nishpa. Alli casi creeklayami riman chayka. Serio, Biblia machina mandakun ashtawanpish. En vida, ima mikuychik, churaychik, kawsaychik, trabajaychik, sumakta kaychik. Bibliama mandakun kay Tesalonicenses 5, 10, 5:23. Chaypi nikun, Jesús shamunapakka, kanpak cuerpo, kanpak alma, kanpak espíritu, tukuymi allichishka kana kankichik. Hebreos 12:14 lo mismo nikun, seguid la paz con todos. Paz, tranquilidadpi kawsaychik, tukuykunawan nikun. Mana nikun shuklla, mana nikun tal vez ñawita rikushpalla, sino tukuykuna. Alajata kawsaychik nishpa Diospak shimika mandakun. Constitución de la República pi manachu mandan sumak kawsay nishpa nachu. Ashtawanpish ñukanchik sumak kawsaytaka ña ima vida tayta amitupak palabra rimakun. Hebreos 12:14. Seguid la paz con todos y la santidad. Kichwa Bibliapika ima ninti? Sumak kawsay. Chaytami nin. Ahí está el sumak kawsay. Shinashpaka ñukanchik chayta kawsashpa practicashpa kawsana kanchik, nachu? Entonces, chay chaymanta ñuka Franciscata kayani, por favor, tayta amitota mañashpa kukshami, Diospaj shimita, ashita breve mensajeta kusha, mana mana niyashunchu, porque kay washa charishun ashita testimonios, chaykunawanka ña tayta amitota ashtawanpish ña oracionpi yaykunkapak, nachu? Francisca rato shamuy, saluday y tayta amitota mañashpa kuy, Diospaj shimita ashitata willankapak. Amén, amén. Tukuykuna tayta amito bendiciachun. Buenas tardes. Tukuy familias, tíos, tukuy kay sector Poloquis, amo la Casa Loma. Ñukapish kay Poloquispi kawsaj shamurkani, kankunapak vecino, kankunapak familia. Tukushkani, nachu? Y punta lugar Diosta agradecini, chay washaka pagui tío Jerito, tía Marquita. Cierto, kankunawan punllanta ñuka wasi patitataka chishi tutamanta pasakpika contentota sintini, alegría sintini. Ishki familiallami chay ser punllanta rikunakushkanchik, nachu? Pagui tío Jeronimito y tía Marquita, Dios kawsay wata mirachikpika wañunkakama chashnami kawsashun, nachu? Y kunanka tukuykunallatik Yaya Diospak shimimanta mañashunchik, hatarichik turi ñañakuna y familiakuna, pagui tía Manelita, tía Manelapish washapi kashka. Tía Manelita Valdez. Paywanpish siempre tupanchik, siempre parlanchik, siempre saludanchik, nachu? Y kunanka tayta amituta mañashunchik Yaya Diospa Santo Chuya shimimanta. Kuyashka Yayito Dios, Señor Jesús, kunan kay horaspi, kunan kay chawpi punllapi. Dios solo pagui nini, kan Dios shuk oportunidadwan kawsaywata vidawata tukuy kay ukupi tiyakkunaman ñuka hermano siervo pastor shamushka hambatumantapish kan Dios kawsaywa vidawata kushkamanta ñuka familia entero, ñuka kusawa, ñuka wawakuna, ñuka nietitos, tukuy ñuka tíos, tías, primos, ñuka kusa familias, ñuka familias, tukuykuna kaypi tantallami kashkanchik, contentomi kanchik, papito Dios, Señor. Ñuka entendini, ñukanchik maypika karu karu kawsakushkamanta, purikushkamanta, mana tantalla kashkamanta kay unkikunata rikuchishkanki, pagui Dios. Mil veces agradecinimi kay unkuykunata kan rikuchishkamantaka. Kaywanmi kuchuyachishkanki, kaywanmi ñukanchikta humillachishkanki, ñukanchik maypi fallakpipish, errorta mitikukpipish, pandarikukpipish, ñukanchikta humillachishkanki, pagui Dios. Pagui Señor, pagui Yayito, achkakuna ñuka familiakuna, ñuka kay comunamanta, llaktamanta, kay sectormanta kan Yayito kuyashpa ñapashkanki, pagui ñuka hermano pastor. Nishka shinaka Yayito Dios paykunaka ña kushikukun, paykunaka ña wiñay kawsaypi vida eternapi ña imata pita mana mañanka, pita mana imata molestanka, pita mana imata ninkachu, ña paykuna ñanpakkunaka Yayito Dios, Señor. Ñukanchikpish chayman rinkapak Yayito ashawan preparana kanchik, ashawan allichirina kanchik, ashawan tiempota kuna kanchik, ashawan yachana kanchik. Pagui Yayito kunanka kan Yayito Santo Chuya shimita ñuka kusawan willachun, parlachun, chay shimikunata ñukanchikpish wakichishpa, ñukanchik shunkupi grabashpa, wakichishpa, kanpak shimi ninki, ñuka shimita uyashpaka yachay, wakichi, ama kunkari ninki, papito. Chaykunatami kunanka rurashpa ashawan kawsashun nishkanchik, shuk promesata churashkanchik, papito, tukuy familiakunamanta ñukanchikpak ashawan mañana, orana, achka trabajospi kunanka ashawan shamushka, pagui Yayito, pagui Dios. Chaymanta kushikuy contentomi kanchik kunanka kan Yayito Santo Chuya shimita ñuka kusawan willachun, parlachun, kanpak instrumentota rurapay, kuyashka Yayito, papito, Dios, Rey, amor, kamakpi minkani Jesucristo shutipi chashna kachun, amén. Dios solo paguichik, tiyokuna, turi ñañakuna, familiakuna. Ya, chayllapitaj shaychik, shaychik. Shuk minutitota kuychik. Ñukanchik tío Manuelito, ñuka wawki José, bueno, achkakunata, pero ñukanchik kay comunidadpika, wawkis panis, shuk minutito de silencio kushun. Nachu, tayta amito shutipi. Amén. Dios lo pague. Ya tiyarishun, tiyarishun. Wawkis panis. Diospaj shimita rikunchik libro de chay Josué 1. Chay libro de Josué 1 pika parlan ima horas tukuy mundo entero riksishka líder máximo Moisés. Moisés, pay Egipto llajtamanta gentekuna esclavos llaquita kawsakujkunata Moiseska surkurka. Surkurka chay llajtamanta. Hatun mandaj rey Faraón mana kacharisha nirka. Dios rikuchirka dimasti plagas, dimasti unguy, dimasti llaga, dimasti chashna llakikunata rikuchirka chay hatun rey Faraón. Pero shinapish chay llakikunata aparikushpapish chay Faraonka mana kacharisha nirka. Último horasta ña chunga hatun llaquicuna hapikpi chay faraonka ña ashitata wanarka. Ashitata ña wanarishpami payka ña manati aguantashpami nirka, bueno, bueno, shinashpaka Moisés, kay gentekunata tukuy pushashpa ña ri, ña ri. Chaymantami chay tukuy gentekunaka chimbalado hatun chay mama kucha dimashtik chay puka kucha nin, mama kucha nin, bueno, chay llaktakunapi Biblia chayta parlan. Chayman llukshimurka. Chayman llukshimushpaka hatun desiertopi kawsanaman shamurkakuna. Chay líder Moisés chashna llukshichishka kakpipish gentewakunaka wawqi panis perdonashpa mana tanto agradecerkakunachu Moisestaka. Ashtawanpish mundollamantimi tigrasha nirka. Chimba chay faraonpak maquillamantikmi tigrasha nirka chay gentewakunaka. Solamente quillashkamanta, solamente huchata munashkamanta, mana alli tukusha nirkakunachu. Apunti chashna chay gentekunata pushankapak, cuidankapak, Moiseska dimastik prepararirka, Diosta mañarka, llakikunata aparka. Tukuy chaykunata rurashka washa, como cualquier humano, Moiseska yuyakyarka nin. Moiseska yuyakyarka. Yuyakyashpaka a la final ultimota ashita ungurirka y wañurka ña. Moisés wañukpika tukuy chay gentekunaka shitado sakirirka. Shitado, sin líder, sin pushakkuna, chashna sakirirka chay pueblo Israel. Pero chaypimi de pronto rikurin shuk joven Josué. Josué. Chaymi chay libropak shutika kan Josué nishka. Uchilla librito. Josué 1:1 manta uriman rikukpika ña yajama lectura bíblica takurka. Clarito chaypi rimakun nishpa. Kashna. Aconteció después de la muerte de Moisés, siervo de Jehová, que Jehová habló a Josué, hijo de Nun, servidor de Moisés. Mi siervo Moisés ha muerto. Ahora pues levántate y pasa este Jordán, tú y todo este pueblo, a la tierra que yo les doy a los hijos de Israel. Yo os he entregado, como lo había dicho a Moisés, todo lugar que pisares la planta de vuestro pie, desde el desierto al Líbano hasta la gran río Éufrates, toda la tierra de los heteos hasta el gran mar donde se pone el sol, será vuestro territorio. Nadie te pondrá frente en todos los días de tu vida. Como estuve en Moisés, estaré contigo, no te dejaré ni te desampararé. Solamente nin saispika, esfuérzate y seas valiente. Moisesman Tayta Dios hatun ordenta kun. Ña, kununka ñuka siervo Moisés ña wañun. Kununka kuti kanmi sakirinki. Josué, kanmi kay pueblotaka chimbaladoman pushana kanki. Mana kanka tiyakunallachu kanki. Kanmi pushanki. Ña yachanguimi. Moiseswanmi purishkanki. Compaña. Kununka muy bientami kanka ña yachanki. Moiseswan imalayami karkani. Chashnallatikmi kanwanpish kasha. Manatik sakishachu, manatik shitashachu. Kanwanmi kasha nishpa chay sumak promesata rikuchin. Entonces, kay historiawanka imatatik nisha nini. Ñukanchik, ñuka Francisquitawan, ñuka wawakunawan Diosta mañashkanchik. Kay pandemia llaki horaskunapi sarun wata, tukuy wata entero. Tukuy wakinkunami ñukata kayna kaynakuna tupashpa sarun semanakuna Guayaquilkuna chaykunapi tupashpaka nin, wawki, kantaka dimasti manchakurkanchikka nin. Yo digo, ¿por qué? Ima, ñasha wañunka nishpa animal manchakurkanchikka nin. Pero ¿por qué? Pues digo, yo no he hecho daño de nadie. ¿Por qué voy a morir? Ishki wawki kanka cementerio solopi pasanguika nin. Ishki killa entero. Ah, claro, no es que familiakuna wañukpi, chashna akpi kutin ña Quitomanta ña shamukunchik, futkuta allachikuy, tractorta rugay nikpika ima imatik tukusha ñukapish. Ranatik tukuni, hermano. Aunque ñuka wawakuna kaypi kan, gracias Marco, gracias kayshuk Marcos, Alfonso, bueno, Débora y Sandra. Ñuka wawakuna nishka, papi, por favor, yalli dimasti arriesgarikunki, quédate en la casa. Cuida, sí, por favor, nishpa, nimanta harkashkakuna paykuna. Pero ñukaqa manati uyani, o sea. Ima nishpati mana uyani. Paykunata disculpata mañashpa, gentemanta, familiasmanta. Paykuna wakakta rikushpa, paykuna llaki kashkata rikushpa. Chaymanta shuk siervo kashkamanta. Ñukapak función kan, ñukapak vocación kan, chayta rurashpati, ayudashpati, sirvishpati, ñukaka contentarina. Chay kan ñukapak. Y chashna katisha, y chashna ima horapish taytamito pushakpika rina kani contento, hermano. Contento rina kani. Chaymantami shinashpaka ñukunchikka ñuka Francisquitawan, ñuka wawakunawan sarun wata diciembre killapi taytamituta mañarkanchik. Mañashun wawakuna, shamuy, orashun, taytamituta rogashun. Ñukunchikpish ima chaychu kay wata pasashun o mana pasashun. Ña, kay killa solomi tiyan ña. 2020 tukurina. Si pasamos el año, no sé, Yaya Diosmi yachan imapak pasachinka ñukanchik. Si rishpapish ña rishun ñukanchikpish kutin de repente. Ña, bueno, Diosmi yachan. La última palabra está en Dios. Todo depende en nuestro Padre Celestial. Chashna nishpa diciembreta mañarkanchik. Ñuka ima horas rirkani ura lomapi ñuka wacharishka lugar chaypi. Shuk kutin kiwitata kiwakurkanchik uywitaspa y chaypi tiyarishpa ñuka Franciscawan yuyarirkanchik, wakarkanchik. Familiaskuna chashna dimasti llaki tukukta rikushpa chashna imatati rurashun, imalayati ayudashun, imalayati kashun nishpa chashna yuyarkanchik. Chaypimi shuk promesata kurkanchik ñukunchik. Ñukunchik ima casaranapuk ima taytamituta mañakuk mañankapuk imalayami ima ari ninakunchik. Kashna ashun chashna ashun, bueno, ari, bueno, maski chashna ashun shinashpaka chashna compromisota churarkanchik taytamito. Chaypimi promesata kurkanchik, papito Dios amado. Primero, shuyashun a ver kay wata pasanchik o mana pasanchik. Segundo, si es que enerota ña kallarishpaka, entonces ñukanchik taytamituta mañashun, ayunashun, iglesiawan organizashun, familiawan organizashun. Ñukanchikka kutin, aunque kay 2020 pi kay tukuy llaki atrasokuna charishkanchik, pero ñukanchikka kunanka mana tiyakunallachu kanchik. Ña kunanka chay Moisés wañushka shina ima chashnalayallatik ñukanchik tiyukuna ñami wañun, ñami rin, familiakuna ñami rin, mamita rin, ima ñuka wawki, hatun wawki rin. Pi mana tiyanchu kunak, rimak, ni yachachik, ni pi. Ña tukurin tukuykuna. Ima, imatatik shuyashun. Ñuka mana yuyarini ima killa. Pero ñuka solamente esperanzata charikurkani ñuka wawki pastor Manuelito Chuquipaway. Pay kawsakurkarik chaypika, sarun watakama. Shuk punlla ñuka Villa localito almacén punkupi tiyashpa parlakurkanchik. Ñukanchikta pastorkuna Santo Domingo de los Tsáchilas rirkanchik tukuy como 400 pastores. Chay tantanakuypi shuk resolución shamurkanchik nishpa, kunanka ña ama shuyankichik ima padre espiritualkunallata. Wakinkunakari ña wañun, ña rin, ña nima no hay. Kunanka kankunami kutin ña chaytikarinpish juiciota hapishpa ña kawsayta kallarina kankichik. Mana shuyakunallachu, tiyakunallachu, ima chashna mana makita cruzpa kanallachu kankichik. Kankunami kunanka hatarina kankichik nishpa ñukanchik pastorkuna tukuykuna yuyarishpa shamurkanchik. Chaymanta shamushpa ña, ari, mana, chay chishillatik Ñuka pastor yaya Manuelito Chuquipaway. Payta paypawan kucharkani, rogarkani. Pastor, por favor. Kikin como ashita ñawpa wiñay ñukanchikpuk kanki. Por favor, ñukanchikta ayuday, cuide. Ñukapuk kayshuk wawkikuna ña samarin Guayaquilpi tukuykuna. Yaya Pedro Pucuna, no hay. Yaya José Mejía, no hay. Fernández, no hay. Kayshuk yaya Segundo Mejía, no hay. Kunanka solo kanllapimi esperanzata churani nishpa payta rogashpa shamurkani. Bueno, paypish ugllarirka, wakarka, Pedro, no se preocupe. Ñukanchikmi pudishkitata ayudashpa katishunllami. Tranquilo, con confianza katishunlla nish. Chaymanta kipa killa chamuni ña Jambatupi wasiman risha nishpa purikuni, visitanaman risha nishpa purikuni, ashtawanpish mana chay punllatik wañushka. Yaya mañu. Ñuka yarukis chamukurkani ña iglesia cortito ñallami urmankani las 4 chamuni ña shamukurkani. Yarukis bomba de gasolinapi carritopi diésel churashpa chayman llukshikushpaka radiota hapichini karka. Hapichini hapichikika ñapish shuti uyarinllama. Parte mortuorio Yanacochapi Manuel Chuque nishpa uyarinllama. Chayta pandachu uyakunipish nishpa carrota parachini uyani ashawan volunta alzani chashna. Sí, pastor Manuel Chuquipaway. Chaypi carrota wañachini, tiyarinchik, wakanchik, Yayito Diosta mañanchik. Shinashaka kunankari, ya, ya no hay. El único payta rogasha, charisha, ayudachun nishpa nikurkani, hasta chay kunankari tukurin. Y kayandik tutamantata yachani, ashawan noticiata uyashpa yachani, cuñadondik mashandik chaykunakari wañushka. Pedrito Huacho. Chaylla ñukapak buen amigo, ñuka ñawpa, bueno, Francisquito yachan ñaja nikurka. Payka kanllamanta rikushpa shayakuk karkani nikurka. Ari ñukanchik ensayaj kanchik iglesia Yanacochapi, chaypi ashata kawsarkani asha watakunata. Y chaypika Pedro Huacho nimastik amigo, conjuntos, Pichilomas, Guayalu, bueno, tukuyman puri, chashna trabajajkuna ñukanchik karkanchik, Yanacochapi kawsashpa. Ya, entonces, chaykunata yuyarishpa, tukuy llakikunata yuyarishpa, ñukanchik kunan kay 2021 pakka kutin, ñukanchik kay llaktapipish, 1977 pi shamurkanchik, Diospaj shimita willarkanchik, willarkani ñuka, ñuka wawki Marcoswan, ñuka finado ñaño José, paywan. Kunan imalayami kaypi punlla tiyakunchik uchilla carpita. Pero chaypika karkanchik Hanak Lomapi, ñuka Josepaj wasi laditopi. Hatun carpa, Santiago de Quitomanta shuk verde carpata apamushpa. Cruz Loma kamalla, washallapi aparishpa nachu. Ñuka primo Josecito Tazambay, Chiriboga. Payka washa solopi, frentepi demás aparimun carpata. Y chaypi ayudajkuna kaypi kankichik, achkakuna, kaypi kankichik kankunallatik. Solo repetinillami, ya, porque historiata ñuka yuyaypi charishkaman. Shamuk watakuna, ojalá Yayito Dios nikpi, shuk librota killkashami, ñaja Francisco nishka laya, mana shimilla rimarishka sakirichun nishpa. Sino shuk uchilla libritota killkasha nini. Chay sakirichun ñukanchik kay mincha wawakuna. Diosta mañakuni chayta trabajota rurankapak. Pero bueno, shinashpaka chaymantami diciembre killapika yuyarirkanchik ñuka Franciscawan. Imatatik rurashun kunanka? Kutinmi, tigrami kallarina kanchik. Diospaj shimita willashpa. Shinakukpitik, shinakukpitik, kutin kay abril, mayo, chaykunapikarin peor llakikuna ñukanchik kay comunidadpika tukunchik. Kay ratoka wawki panis, bueno, no sé kankuna Quitopi kashpachari imata sentinkichik. Ñukanchik kaypika, kay comunidadka libre pambapi warakashpa shitashka laya llaki, atraso, hatun pinge, vergüenzami kanchik. No sé, wakinka manacha sentinchu, no sé, pero ñukanchikka chashnatami sentinchik. Porque ñukanchik kachamanta autoridadkunapish emergencia nishpa manchani paykuna califican, pero calificashpapish kutin nimata ñukanchiktaka mana ruran. Ña. Imata mana ruray tukushkakuna paykunapish. Ña. Pero red socialpi ima tukuypi llukchishkakuna emergenciapi tukuy. Shinakukpitik unkurinkuna, nanarinkuna, cada washa wañushpa rikallarinkuna. Ñukanchikpukka dimashtik calamidad mundial. Chayka mana kayllapi, sino mundo enteropi hapirka. Tukuy chay tukuy chawpikunatami wawkis panis ñukanchikka aguantashkanchik. Chaymantami ñukanchikka ñuka pastor Vicentewan parlashkani nirka, pastor, imatatik rurashun kunanka? Imatatik rurashun? Mana tiyakkunalla kanchikka. Ñukaka ashita experienciakuna charinika. Bueno, kan ministeriopi ari kunanllami kanki, pero ñukaka mana. Kay tukuy watakunatami shamuni Yaya Diospaj ministeriopi. Yachanimi, yachachishpa sakirkakunami ñukata, ñuka wawkikuna. Tayta Mitopa presenciapi kajkuna yachachirkami. Yachanimi. Y kunan a lo menos mana ñukallachu kani. Ñawpakarin ñukawan, Marcoswan, Josewan, ishki kimsallapish pudirkanchikmi, valirkanchikllami. Tayta Mitopa ministeriota kashna hatarichinata nishpa ñukanchikka yuyarirkanchik. Y kunankarin, gracias Pedro, gracias kayshuk wawkikuna, iglesia Quitopi o iglesia Chillugallopi kankichik, Jesús el Sanadorpi kankichik, por favor, kankunatami ima nishun y favorta mañanchik, ñukanchikmanta Tayta Diosta mañanchik y ñukanchik kankunamanta. Hatarina kanchik, hatarichina kanchik ñukanchik comunidadta kutinllatik. Chay proceso, chay proyecto, chaypimi kanchik ñukanchik. Wawkis pani, chaypakmi shinashpaka, kunan chay washa ñuka Franciscawan parlashpa nikurkanchik, imatatik rurashun, ima iglesiapichu imata organizashun, ima layatik rurashun nishpa, de repente chay punllakuna tayta Mitota mañashpa uyarikuk, uyarikukpika, de repente, Pedrito, valiente paytaka ninchik. Y ahora sí, sí verdadero eres valiente ya, kunankarinpish. ¿Por qué no podemos dar un fuerte aplauso al wawki valiente? Cierto, valientes kashun ninchik, porque Biblia mari nin, sea valiente, esfuérzate, seas valiente. Ama cobarde kaychikchu, ama rikukuychikllachu ima tukukta. Ama, ama, ama pitik imata rurashpa kunka wawki, pitik imata ayudanka. Ñukuchillata hatarina kanchik. Ña kunanka shukllapish, ishkillapish, kimsallapish ima tiyanchikma líderes, tiyanchikma ima lechitata yachakkuna. Escuelakunaman rishkankichik, colegioman rishkankichik, wakinkuna universidad, ñuka wawakuna, gracias a Dios, estudiashka, educashka, ñukata ima nishun, shuk ñawita alzashkakuna, gracias a Dios. Estoy muy agradecido. Pero también ama conformachun nini, tal vez ima materialmente llapi, imita ima estudiashka, título ima, chay empresas, negocios ima chaykunallata armashkaka ama kachun. Sino ñukanchik kay evangelioka kan integral, cuerpo, alma, espíritu, tukuypi alli kana kanchik. Chaytami rurana kanchik wawkikuna panikuna. Chaymantaka trabajitutaka ima, negocitutaka ima, ima kullkitaka ima, wasi ima, allpita ima, ima tukuy chaykunataka ñami charishkankichik, ñami tiyankichik, ñami kawsakunkichik, ñami charinchik. Ñawpa ñuka ima horas yuyarini, 7 añitosta ñuka charishpa, Riobambapi trabajanaman rirkani, ñuka tayta pushak Mercado San Franciscopi aparishpa trabajankapak rirkani ñukaka. Chaypimi amukunapakta munak kani, wasita, ima, imita, chukta ima, runakuna ima hora ima, ima kashnataka charishun. Ima, ima layash charin, o ima, ima, ima layash rurankuna, chashna uchilla wamrito kashaka munarishpa purik kani. Pero kunanka ña mana, tayta amituta kunanka agradecinchik. Kunanka ña charinchik, ña charinkichik. Ima, imatatik ima quejashun, mana charinchik nishpa. Gracias a Dios. Maypipish ima Guayaquilpi, Quitopi, o de repente kutin wakinkuna asha ima hawanpi charishun ima nishpa chari de repente kutin wakin bueno chaypish mana ima daño ñuka nini mana ima daño charichik Quitopi ima Guayaquilpi ima Jambatopi maypipish charishun charishunchik ima chari pero jamás jamás tayta Amitopuk parte espiritualtaka ama descuidashunchik wawkikuna y panikuna. Ari o mana? Ña makipi waktichik tayta Amitoman shuk compromisota kuychik compromisota kuychik wawki compromisota kuychik. Ñawpami ni cierto chushaklla chashna kawsashpaka ñuka por ejemplo Guayaquilmanta tigramuk kani ima Quitomanta tigramuk kani Orientemanta tigramuk kani mana mana tutaka imalaya chaymi tukuq kani willakunaman porque flete yalli caro cobran chashna chashna kashkamanta kutin maymun pipukmun mana chaymi tukuq kani Riobambapika ni shuk ima pi mana charik kayman ni wasita ni ima maypi no sé may cuartito ima charishkankakuna pero de repente ajinopukka mayta mana yaykuyman. Lo mismo Quitopipish yuyarini shuk kutin wawki 1980 o 81 kashka kanka shuk kutin callepi dormina tukurkani hermano 24 de mayo chay esquinapi tiyashpa ñuka Francisca ñuka Alfonsitota ña charirka chay wawito chawpata yachin o wata yachin pay ña karka chay wawitota marcado Quito 24 de mayo shuk esquinitapi tiyarishpa chaypi pakarina tukurkanchik mana mayman chay tukurkanchik porque ni pi mana wasita allpata ima imata na charirkakuna. Ñuka chay chay chishi rirkani tío Francisco ma kawsaj karka chay 5 de junio paypuman yaykushami yuyashama chay Esperanza rirkani porque HCJB shuk concierto tiyarka chaypi ñuka grupo este grupo Rey de los Cachas Panaderomanta ñuka primo Jorge Janito chaypi kawsan y pay un primo ayuda guitarrapi ñukanchikpuk shuk integrante illan nikpi chaypi cantanamun rishpa 11 de la noche llukshinchik HCmanta kutin 12taka ña tíopuman yaykushunllami nishpa chashna chay Esperanza rinchik. Tíoka chay punllatik llukshishpa rishka ña Santa Barbaraman ña payka. Ña chay amo kutichin señor ñuka shuk familia tío Francisco Tazambay kaypi kawsaj karka kayllapitikchu yachan. No hijito ya no está aquí nin. Maymantik rishun ña chay chawpi tuta horaska. Kutin hora norte ladoman rinkapukpish carros mana tiyan o pi casi mana imata charin wawki Josecito Urquizo creo que ña ashpita randishkarka. Chashna entonces chashnami hermanos ñukanchikka achka llakikunata apashkanchik kuyilla kawsay huchapi mana crik wakinkunaka kawsarka pero kunanka gracias a Dios gracias a Dios mayman rishpapish chayanalla yaykunalla ñukanchik mana rishpalla mana chay tukunchik de repente. Gracias a Dios shuk fuerte aplausota kushun Tayta Amitoman. Entonces tukuy chay experienciaskuna ñukapukka tiyan yachani kawsani practicashkani chaymantami kunanka ña mana chashnalla tiyakushun ninchik. Mana ñukalla kani sino shuklla ishkilla mana kanchik sino kankunawan kanchik kankunawan. Chaytami ñuka pastor Vicentewan ña organizakunchik ña no sé bueno ñuka tío presidente ñuka cuñado Manuel paypish kunan shamuna karka kaypi pero no sé si hanaq wayku ayunopichu no sé mana mana yachay tukuni paypaq vida. Pero bueno paykunawan ña parlashkanchik tal vez comunidadpipish shuk tantanakuyta rurashun ima kankunata kayashun chashnallatik Quitomanta kayashun Orientemanta Guayaquilmanta bueno tukuymanta shuk punllakuna ña ashtawan tayta Amito ña normalizakpikarin ñawpakunatapish yalli alhaja tantanakuykuna alhaja sumak chay Yaya Diospuk ministeriota rurashpa katishun wawki panikuna. Chay yuyismi kanchik siempre y chayta kankuna kay mensajeta apashpa rina kankichik y Diosta mañashpa ayudana kankichik kankuna tigrashpa wasiman iglesitaman maypi kashpapish wawkikuna y panikuna. Amén. Shinashpaka chashnami kay Josuemanta yuyarikpika. Josueka ña experienciata charirka, pay Moiseswan purishkamanta, compañía kawsashkamanta, compañarishpa purishkamantaka ña tukuyta yachashpa sakirka. Shinashpaka wawkis panis, ñuka kunan kay kay tutamanta kay punllapika nini, ñukapish ñami purishkani, kawsashkani, shuktikkunawan ayudata mañashkani, yachashpa sakirishkani, porque paykuna maski ña hawa pachaman ña ñawpashkakunami, pero ñukanchikka kaypi kutin todavía sakirinchik. Kaypi kunanka kanchik ñuka, Francisquito, gracias, kantapish felicitani. Ñawpa kanchasllamanta rikukurkani ninki, pero kunanka ña. Ya estás ñukanchik filapi, ñukanchik trabajopi, ñukanchik ministeriowan. Aunque mil disculpas, de repente maypi personalmente mana nishkani, Francisco, kanpish ña Mariaykuna kanki mana nishkanichu. Discúlpeme, Francisco. Orashkani, mañashkani, sí, kanpak ministerio salmistamanta. Pero de repente uyarkani pastoradotapish hapishkami nikpika, hatunta kushikurkanillami. Gracias, hermano. Siga adelante. Ima kakpipish kaymanta wichiman kutin como manari ima wañunchik ni ungunchik, estamos para ayudar. Parlanakushun, imita invitanakushun, ayudanakushun, chashna ñukuchika kunanka kawsashpa katina kanchik. Josué imalayami pueblo Israelta chashna aparka, sumakta coordinashpa, sumakta ima yachachishpa, sumakta pushashpa, chashnallatik ñukuchikpish apana kanchik ñawpaman. Kanpak iglesita, ima kanpak miembros, familias, wakinpi invitanakushpa, ima ayudata mañanakushpa, chashna kawsana kanchik. Y kunan kay momentos rogani también como red socialpi rikurikunchik, Quitopi, Orientepi, Joya de los Sachas, Lago Agrio, ñuka wawki Marco, familias, ñuka sobrinokuna Joya de los Sachaspi kanka paykuna, kay rato kan Lago Agriopi, asha deporte paykuna pukllakun, ña tutamanta ñukaman willarka tío kashnami kagrinchik, chaymanta mana shamunchik. Pero 22 puk ojalá ña paykuna shamun. Entonces, tukuy rikukun. Chashnallatik Españapi José, bueno, hermana Rosita, bueno, kayshuk jovenkuna, joven Janetas, Franklin, Rosita, Sandra nachu, Sandra, paykuna, yayitu illak sakirin paykunapish. Chay Pedrito Janeta karin. Alli, sano y salvo, kayman tigranallaman shamushpa, kutin ashtawanpish, Yaya Diospak llaktaman rin. Rin. A veces ñukanchik runaska mana yachanchik. Wakinpish shimika yuyayka nirinchik ima kayta rurashun chayman risha, kayman risha, kashnaka vencishallami, ima alli kawsashallami yuyanchik de repente. Pero Dioska nikun mana, kaytami rurana kan. Paypi kan tukuy última palabra. Pedro Janeta shamurka Españamanta, chayamurka ñukawan wasituman kayarkani shuk cafecitota brindankapak. Agradecido shamurka, pastor kashna shamurkani ñuka papitota rikunkapak, familiata rikunkapak. Tigranallamanmi shamurkani. Está bien. Shinashpaka taytamitota mañashpa kawsay puri, tranquilo kay, familiawan imalayachik kanki, imalayachik purikunki nishpa. Tal vez como wawki, como hermano, como pastor, tapurkani con confianza pay. Porque ñawpaman pay joven mozo kashpa ñukapak discípulo karka. Ñukawan purik, ñukawan tukak, ñukanchik kay grupo Los Andes como uni watakunata trabajanchik. Entonces pay karka integrante también. Entonces nirkani, de repente chaykunapi mana tanto alli kashpaka, tigramuy ashtawanpish, tigramuy, kaypi trabajankapak, kaypi tigra ministeriowan kallarinkapak, chashna nishpa nirkani. Entonces pay, paypak yuyay karka ña tigranash, 5 de mayotaka ña boletokuna randido, libre, chashnami kani, listo, rishallami nirka. Respeto. Imatatik rurashun cada unopuk vida ña chashnatik kakpika. Entonces, chashna tukun y ashata unguri kallarin, paylla kashkamanta chari. Pani Rosita kaypi kan, paypish ungurin. Iglesia, ñukanchik ima shuktikta mana ritukunchik, Diosllata mañanchik, chashna. Y tukuy chay semana ima chashnakunatik karin, ni, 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 ni. Ni mana tupaypuk, ni mana hapiripuk, ni mana saludaypuk, ni mana Semana Santapi ñuka Lago Agroman rirkani. Ñuka Lagoagroman rirkani. Ñuka sobrina Gladys, paypak kikin wasiman yaykukpi mana saludanpi. Ñawpakunamanka ukllarikun, tío nikun. Pero kunanka, no, karullamanta. Ni siquiera me saluda. Que Dios disculpe. Mana ñukanchik ima unkushka ima mapa ima, no sé, ima layacha rikurkanchik paypi. Pero seguro kani pandemiallamantami kan. Shunkupika no sé yuyakunkallatikmi tío kashkata. No sé, no sé, pero chashnami portarka. Ay, hapido kashpata chaykuta mana ñukata mana unkuchisha ima nishata chaykuta mana hapir. Eso, chashnami kan. Ari, ari, chashnami. Chashnami tukunchik. Lo que es verdadta nikuni. Mana washa alli de repente. Chashnami wakinkunaka dimasti manchashka. Dimasti mana hapirisha nishka. Ni kikin yaya kachun, ni kikin abuelo kachun, ni kikin tío kachun, ni, no sé, chashnata pasashkanchik. Y mana ima chay ñuka sobrina nikuni chay, sino tukuy gentekuna. Guayaquilpi shuk hermano, chaymanta ñuka nishkani, ña mayjankuna tupukpika nini, codutachu ninki o puñetitachu ninki o imata ninki, chashna. Porque cada uno puk kunata akllashkanchik. Kutin wakinkuna manchakkunakarin ni karumantash mana hapirin. Kutin wakinkuna kutin kashnallata. Kutin kay mayjankuna ña kunan chay jovenkuna imalayami kashnalla purinkuna na chashnalla hapin. Pero alli crikkuna segurokunawanka, hermano, buenas tardes. Como siempre, tranquilo, tukuy horas imalayami kashkanchik, chashnallatik, o sea. Ñukanchikka nimata mana manchik. Tranquilo. Chaymanta ñuka Guayaquilkunapi tupani pastorkunawan ima chashnakpika ña mayjankunawan kashnalla, chashna. Tukuy layatami pasanchik wawqi. Tukuymi tukushkanchik. Tukuy llaki atrasomi tukushkanchik. Pero bueno, ñuka nini tukuy kay problemaskunataka pitatik culpashun. Pita, pitik kayta ruguyachik. Ñukanchikllatimi culpayuqka kanchik. Kanllatikmi culpayuqka kanki. Ñukallatik. Porque ñukanchikllatikmi pandarishpa kawsakushkanchik. Allimi kanchik yuyanchik, pero manapish alli kashkanchik. Crikkuna kashpapish de repente killa killa, perezoso, Bibliata mana rezan, cultoman mana rin, mana tantanakun, mana fiel kan. Porque Hebreos 12:14 ima nin? Seguir la paz con todos. Chay sir purichik nin Tayta Amitupak cultomanka, reunionmanka, ama fallaychik nin. Ama tal vez ñawpa mundopi laya fiestata rurashpa watapi shuk kutinllaka mana. Kunan kaypi cultito rurakunchik, ama chashna ima, may ratollaka mana. Kaypish allillatik, sumak kan. Cada rato rurashpa allimi kan, ashtawanpish. Chayka sumak kan. Ari, ima cada semanapish mana ruranta valishunchu de repente. Pero chaychari cada kimsa killa, ima chawpi wata, wata shuk kutin, pero rurashun. Kashna cultos familiareska shuk sumak kan. Kikin churita ima ushushi ima familia ima nuera, no sé, pita tandachishpa sumakta Tayta Amituta alabana, kushikuna, shuk mikuyllituta rurashpa mikuna, brindana, chayka dimasti alli kan. Entonces chaymanta wawqi panikuna, kayka mundo enteropimi kashna llaki tukushkanchik. Shinashpaka kunanka ama yalli tiempo pasankapakka ñukaka nisha nini, solamente invitani Tayta Amituta achkata mañay kallarishunchik. Iglesiakunapi purikushpapish purichik, participaychik, richik, arrepentirichik, disculpata mañaychik, pastorta rogarichik, ima riki wawki pastor, hermanos diáconos, ñukami pandarishkani, ñukami fallarishkani, disculpe, perdone, ñuka ashtawan Tayta Amitupak ñawpa kawsashpa katinkapak nishpa ñukanchikka nina kanchik. Ñukanchik wawakunatapish lo mismo. Ñuka chayta rurashkani sarun enero killapika. Uno por uno nishkani disculpe, perdón, hijos. Pastormi kani, sí, pero de repente kankunatapish maypika llakichishkani. Disculpe, perdón. Que Diosito disculpe. Chashna perdonta mañashkani. Ñuka warmita igual. Y solo ñuka warmita mañani. Ashawan cuidashpa ayude ñukata nishkani. Ashawan trabajashpa katinkapak. Tayta Amitopuk ministerio. Ñukanchik chashnami tukushkanchik hawanpi. Kunan ñuka kipa nuera kaypi kan, Débora. Paypish kikin yayituta perdin. Menos pensado. Chay taytakari. Semanata o asha ungudomi nikllata uyarkanchik. Ñukanchik domingota hawapi ñuka primo José Paucar shamushpa, tío, por favor, sarun ñuka tayta mama wañukpi mana ima kaypi tantanakuy tukurkanchik. Compañanki tiyito kayani chayman rirkani. Chaypi tiyashpa parlanakushpa tiyakukpika ashtawanpish yapish wañushka uyarin tayta tayta Sena Luisapish. Chashna menos pensado. Pi mana kay pi mana ni tukunchik ima allimi kanchik ni ima sanomi kanchik ni nima nima nima. Yayito Dios munakpika sí katishunllami alli sano salvo tayta Amitopuk palabra. Ya. Y lo mismo ñuka shuk kutin yuyarini tío Manuelito, tío Pul. Tía Manuela kaypi. Payta tayta Amitopuk makipi entregarkani. Y ñuka willasha nishpa purikukpika ashtawanpish kutin ña kay pandemiakuna chayamukpika imata mana willitukushkani. Tía Manuelita, tío Manuelka tayta Amitota crik tukushpa, Jesusta chaskishpa, chashnami payka wañushpa rirka. Chaytaka ni pi mana yachankapish. Ñuka shuk kutin Pancho Wichita shamukurkani. Chakillawan, porque kunan ña mana carro charini, ña mana charishaka ña chaki solowan shamunata yachani Villamanta marteskunapi, jueveskunapi shamukuni ñawpa chimpulay. Ora imashti Cruz Loma wichikunata shamukunilla. Shamukukpika tío Manuel tupan, pan, todo Panchón Uripita. Chanta tío Mañito, buenos días, saludanakunchik, tío Pedro. Saludanakushpa, porque pay manachu Quitopi operarirka, unkushka karka, chaymanta, bueno, ña sanoyashpa shamurka. Y shamushpa kaypi ña purikurka, negocito. Shuk kutin uriyakushka karka uriman y chaypi ñuka nirkani. Dios ñukaman yuyayta nirkani, tío Manuel, kunanka ña felicitaciones, alliyashkanki, te hatarishkankimi, tayta Amitota Dios solo pagui ni. Kunanka Yayito Diosta entregari nishpa ñukaka invitarkani. Chayta kutin pay nirka ayudi, ashtawanpish favorta ruri, ñukamanta Diosta mañashpa, chashna nikpika Dios makipi churirkani payta. ¿Cuántos podemos dar un fuerte aplauso a él? Ña, chashna, kutin chay ñawpa killakunallaman lo mismo, tío Tomasito, tío Paul, igual. Shuk horas unkurin, casipish, paypish rin, casipish rin. Y chaymanta kutin kay shuk churi Tomasito, pay ñukata enseguida kayarka, nirka, pastor, favorta ruri ñuka papito, wasimanmi rirka, chaypi Diosta mañashpa minki tukuy ayudashpa favorta ruri. Entonces ñuka enseguida ñuka Franciscawan shamunchik, wasiman chayamunchik y tayta Amitopuk shimita alajata kunan parlakushkalaya parlarkani sumakta, ñuka nirkani, tío Tomasito, tayta Amitota chaskinaka alajami kan. Chaymantami ñukaka vida cristianapi kawsani. Ya, Diosta chaskina, Jesusta chaskinaka mana kanchu ima pobreyankapak ni ricuyankapak ni ima tukunkapak, mana. Sino chayka kanmi ñukuchi alma espirituta kishpichinkapak. Kaya mincha vida eternapukmi chayka kan. Ya. Aychapika kaypika ari kawsashunmi, ima trabajashpa, imitata charishpa, ima estudiashpa, ima titulota surkushpa, ima negociota plantashpa, imawanpish kaypika kawsay, kay kawsaykamaka chayka ashalla kanka, ima 20, 30, ima 40 wata, chayllami kan. Kutin Ñukanchik alma espíritu ima eternidad kan. Chayta mari preocupana kanka nishpa tío Tomasito alajata explicarka. Entonces chaypimi ña pay entendishpaka tayta Amitota chaskirka paypish. Yaya Tomasito Teófilopis shuk fuerte makipi waqtashun payta. Paypak churikuna internetta rikukunka ima uyakunka, no sé, puede que shamuq killakuna ima shuktik tiempokunapi paykunapish kashna cultitukunata ruranka, ña shuk parabienta rurankakuna, chashnama alajatama katina kanchik. Wawkis panis, chaytami ñuka kay tutamantapika kankunaman itakushanarkani. Y bueno, ama yalli demorankapaka shuk ashita testimoniokunata uyashun nirkanchik. Paykuna unkurishpaka imatatik sintishka, imatatik sintin o ima llakichu, ima wakanayanchu, ima layatik. Chayta ñuka pani Rosita Janita payta invitakurkanchik. Willi, corre, pasame ratitos, breves palabritas, mana yalli demoracionpish tampoco. Chay washa ña tayta Amito cadena de oracionpi yaykunkapak. Amén, hermanos. Asha palabritas ta rimari, ña, por favor. Tayta Amito bendiciachun tukuy kaypi kajkunata buenas tardes nishpa saludani. Bueno, shuk partepi rikukpika kunan tayta Amito shimita willakushpa shinaka tukuykunami kay llakis tukuyta kaytaka aparkanchik apanchik. Bueno, mayjan mana apajkunapukka ari asha manchitishkami kanka, pero mana ima manchiwanpish mana tanto sustochu kashka kankichik mana hapikpika. Ñuka partemantaka ñukanchikmi cierto shukpika ñukatami ñuka solito sakishpa rin ñuka turi y ñuka yayito igualito rinkuna paykuna. Chaymantami aychapika nikushka shinaka ñuka solito ñukanchik ishkilla kashkamantaka ñuka turi ashta ñuka kipa turi karka. Pay shamukurka, visitakurka, maski watapi watallapipish shamushpa purikurka. Y como ñuka yayituwan kari, ñukallatik ñuka yayitu solo llukshakantaka paywan kawsakurkani. Chaymantaka ashta ñuka turi shamun y ñukapish unkurini, paypish unkurin. Ñuka papitoka alli sanito kashkamanta payka susto solomi payka chashna tukun, mana ima paytaka ima unkipish hapirkachu. Ñukanchiktaka tayta Amito kay wata yallitkamaka cuidakurkami, kawsakurkanchikmi. Ritutikuna nikushka shinaka tayta Amito maypi ima campañaman maymanpish rikurkanchikmi. Maypi mana kaykuna hapishkachu tayta Amito. No sé, Diospuk poderchari. Ñuka turi Españapi unkurishpa shamushka nishpa nirka kipata wawakuna. Chay chayllatami sintinchik ima chay chaypichari unkuywan shamushpama chashna ñukanchikti hapin. No sé ima chaypichari maypichari unkuykama waktarka. Chaypi ñukapish unkurini y ñuka turipish unkurin, igual unkurinchik. Cada cual cuartopi libre wichkashpa churashka sakirinchik. Chaymantaka ñuka wawakuna shamunkuna achkata sustarinakushpa may gente ima tukunka. Ñukanchikta presopi laya churankuna cada unota. Ñukata kay wasitupi wichkan, kutin ñuka turita kay cuartopi wichkan, ñuka yayituta kay cuartopi wichkan. Chashna ñukanchik achka llaki chay wasi solopi sakirinchik librikuna wichkados. Y chashna rurakpika Jambisitotapish tukuykunami tukuyta mandankuna jambinkuna, pero tayta amito ñukataka Dios cuidashka. Ñukataka ñukata ñuka yayituka chayta ña nishka shinaka ñukamanta ñuka turimanta sustarishpallami payka nima nani nimata mana sentirka. Chay tutamantakamapish alli rimakun parlakun alli yakunkunachu ima layatin nishpa tapukun nirka. Ñuka wawakuna yakita jambisita kukpika allimi nishpa ñami alli yakun nishpa paykunaka chashna nishpa cada cual wichkashkapi chashna ñukanchikka tiyakukpimi ña ñuka turika shuk pakaripukka alli tiyakushpa ña alli tiyakushpa ña ashtawan ña mana valishpa katimushka karka. Ña fatigashpa yallita fatigashpa ña shuk pakaripukka ña mana shimi ña rimashpa kashkarka. Makillata kuyuchin nirka yakuta apami nishpa ñuka churisituta. Chashna kukpimi kutin ña churi paypa wawakuna nishka karka shamuchun apachun hospitalman Apanatik kan clínicaman nishpa nishka karka. Ñatik ñuka papito kankuna wasipi wañukpika no sé kanmi ima tukunki nishpa wawakunata ñuka churi ñuka ushita amenazas karka. Chaymanta enseguida paykuna apana tukurka paymanta. No sé kutin nirka kipata doctor shamushpaka mana apana karka, mana apashkakpi kaypi salvarinmunpicha karka nirka. Pay pero achkata charirka demasiado fatigayta dimashtik fatigashpa mana aguantarka. Chashna tukurka ñuka turi y ñukataka kutin doctorkuna ñukanchiktaka wasipi wasipi exámenes wasipi wasipi hampishpa ñukataka Dios pagui shuk doctor Hambatumanta apamurka. Hambatumanta doctorta apamushpa ñukataka wasi solo tayta amita hampishpa ñukataka allichirka mayman mana pushashpa. Chaymanta ñukaka Diospuk shimi nishka shina kunan ishkindik pastorkuna nishka shinaka wañushpapish kanpuk kawsashpapish kanpuk Diospuk makillapimi kani. Kawsashpapish mana en vano mana de ganachu kaypika kawsana kanchik. Diospakta ashawan trabajankapak sirvinkapak chayta karaypish shuk ocioso wamrakunata ligero ligero purichun Dioska rikuchishinatami ñukanchikta churashka. Chaymantaka ñuka partemanta ñukapish por mi ñukash chayta karash Yaya Diospuk makipi churarkani. Ñuka kan Yayito allichikpika kanpak sirvinkapak ñukaka listomi kani. Y ashtawan listomi kana kani, ashtawan kanpaktami rurana kani nishpami ñuka partemantaka nishkani. Chaymantami ñukataka tayta amito doctor wasiman shamushpaka chaykunawan ñukataka salvashka, ñukata wasipi hampirka, hampirka, killa huntapi ñukaka ña chayta kari shuk presomanta llukshishina ñuka wawakuna llukshichirka ña kanchaman. Chashnami ñuka partemantapish tukush pasashkani. Y ñuka turi ña ñuka kancha punkullaman llukshishikpi, kancha corredor chay punguitopi sirikukpi ñuka turita ña doctorkuna apak rirka ña wasimanta. Chaypi llukshirikpi ñuka achkata sustari sakirirkani. Ñukata libre mana valikushpapish kayakama Rosita chao nishpa llukshirrirka. Chaypi ñuka achkata sustarirkani, achkata wakarkani y ñukapish kutin ña ñuka churi tikramunakpi ña libre sin sentidota hapish shamushkarka. Ñuka churi enseguida villapi mashti clínicapi churiwan ñuka churisito kutin enseguida taxita hapiwan kutin ñukata hapinamun shamushkarka. Ñuka ña chaypuk ña mana sentidota charishkachu karkani. Kutin enseguida ñuka ushushikuna shamush tukuykuna dimashti waykanakushpami ñukataka chashna chaymantaka ña pay clínicaman rishkamantaka ñukaka ña kutin juevesta ñuka kay ushushika ña semanitata parashpa kutin tikrakurka. Ñukataka indicion churachishpa sakisha nishpa villaman pusharirka. Ñukaka juevespika rini, asha juevespi rishpaka kutin ñuka kay ushushi Libertadmanta shamukurka, kutin chayman sakishpa rinkapak nishpa Jambatoman doctortami pushamukunchik chayta Jorge localpi hampichishpa kachashun nishpa pay nirka. Kutin Pedro ñami mana valishka, Pedrotaka pushamukrinchikllami ñuka consuegro wasiman nishpa kutin ña paykuna pushamushka clínicaman, clínicapika ña mana valinchu nikpi ña llukshichimushkakuna karka. Chaypi kutin ashtawan tardeyanchik ashitata, chaypi ñuka ña ashtawan mana valini. Kutin ñuka Rosita shamushpa ñukata enseguida kutin wasiman taxipi apamun ñukatapish kutin shinallatik mashti indicion churachiwan shamuni. Chaymanta kutin ñuka turiwan sakirin ñuka Mariawan, ñuka Jorgewan, kutin ñuka wasipika kutin ñuka Margawan, ñuka Rosawan cuidankuna. Chaymanta kashi ñuka jueves chayamuni kayman, ñukapish chay tuta casi mana valini y casi wañushpa karini y ñuka turika ña wañushka kutin ñuka shamushkapi. Chaymantaka ñukamunka ni mana willashkakuna nimata ni ñuka turi wañushkataka mana yachashkanichu. Enseguida ñukataka celularta ña viernes pakaripuk kichunkuna, chaymanta kichushpaka ñuka wawakunaka nimata mana sentir tukushpaka ñukataka mashti mamita abuelitota champishtikunchik nishpash ñukataka pukllashpa laya tiyankuna ñukataka ñawpak chashna chashna wasi pachitullami urikuchishpaka champishtikunchikmi abuelitopukta ñuka papitotash miércolesta miércolesta pampani juevesta kutin villaman tigramuni y viernespuk ña ñuka turi wañushka. Chaymantaka mana nishukta yachak chayachishaka ñukataka chashna nishpaka paykuna ishkika paykunaka yachashka ñuka Jorge ñuka Mariawanka pampanaman shamushkakuna kay Casa Lomapi y ñukataka nimata sentirta mana kushpa mana nimata willarkakuna. Semanapi ñuka yachak chayani ñuka turi wañushkatapish. Chashna ñukanchikpuk achka llaki llaki tukurkanchik, llakita pasanchik. Shukpika tukuy turi ñañakuna ñukanchik culpa, ñukanchik fallo, maypika ñukanchik imata chari chayta Diospuk ñawpa pandarishpa fallashpa kawsarkanchik. Chaykunamantaka ñukanchikmunka shuk achka yuyarina, kunanka chayta arrepentina, Kunanmantaka chayta kari chay llakikunata pasashkamantaka manchita charichun Yaya Dios kaytaka kun. Kunanmantaka shuk killa usil wamrakunatapish bienta makak bienta azotik uyak wamrakuna uyak shinami tukuna kashkanchik turi ñañakuna. Diospak shimika chaytami riman, chaytami mandan. Kunanmantaka chayta karipish Diospuk trabajanataka ligero imitata mandakpipish kusi kusita rurashpa chashnami purina kashkanchik. Ñukaka chay tukuy luchata apashpami kunan chayta kash tukuy shuk verso tiyan manachu wañushkakunapa chawpimanta kawsarina nishpa. Chaylayami ñukaka tukurkani tukuy ñuka turi ñuka yaya wañun ñukaka chay wañushkakunapa chawpimanta kawsarishpa shinami kawsarini. Chaymantaka Diosllami imamanta ñukataka kawsachirka, Diosllami paypak obrata rurashpa katichun chari. Pay ñuka mana imata rurakushkamanta paypuk chayta karish manari imamanta rurajpichari Yaya Dios ñukata apashka ñukata sakishkamantaka. Kunanka Yaya Diospuk obrata rurashpalami katina kanchik, kawsana kanchik, ñukanchikpuk chaykunami achka llakikunatami pasashkanchik, hapishkanchik, tukuykunami chay llakitaka apashkashun, hapishkashun, pero chaymanta kunan tukuykunalata arrepentishun, yuyarishun, maski ñapa killa killala purikushpash kunanka ama chashna purishunchik nishpallami ñuka partemantaka nini. Dios solo pagui turi ñañakuna. Pagui, pagui, shinashpaka. Bueno, creo que, okay, Osebito shamuna karkanachu. Bueno, avanzamos. Ya. Ñukanchik tío Jeritopish, creo que ashtata ungurishka karka. Kanmanpish pasitota kushun. Ashtata parli. Ima experienciata de repente ganashkanki kanpak vidapi. Tenga el micrófono. Tenga. Bueno, tukuy familias, tío Pastor Pedro, don Francisquito, y tukuy mashna kaypi kak, ñuka sobrino, y ñuka churi, tukuy familiakuna, buenas tardes, Dios y ellos por su tiempo. Es verdad, hermanos y hermanas, ashita kay watakuna, desde 2020 mantaka casi kashna fracasos shamushka, unguikuna shamushka, llaki shamushka, familiakuna rishka, familiakunata perdishkanchik, comunidadpi perdishkanchik, tukuy miembrosta, tukuy iglesiaspi, tanto en católico, tanto evangélico, llaki pasashkanchik, hermanos. Ciertomi ñukapish 2020 manta hasta 2021 purikurkani como Pastor Pedro nishka shinaka, ayudakurkani familiakuna llaki tukuypish cementerioman rikurkani tukuy, sin miedo, sin miedo. Ña kay diciembre ta tukuchishpa kay año nuevo ñuka warmi shina nirkanchik, gracias a Dios estamos con vida, pero lamentablemente kay ñuka iglesiapi trabajarkani shuk ishkay semanata instalacionta rurashpa yachashkamanta pasarkani, trabajarkani tranquilamente. Chaymanta chashna shuk matrimonio tiyakpi como secretario kashkamanta pasarkani lecturashpa chay eventota pasani. Después de 8 días ñapish shuk familiar, shuk vecino, shuk imashti notificacionta tenenciamanta teniente shamun ñuka wasipi sakishpa rin domingo 18 chaypi rini chashna feriamanta kajwan shamuni chayamuni armani rini imashti tenenciaman chaypi ña kay horas más tarde a las 2 de la tarde karka chaypi chayani chuta ya medio sinti mal y chaymanta ashtata ungurishkani, gracias a Dios, pero mi Dios Apunchik Jesucristo, no sé, karka domingo, lunes, martes, miércoles tutamantata ñuka wawakunata kayarkani, enseguida paykuna shamurkakuna, pusharkakuna. Gracias bendito a Dios. Shuk doctor chayakpimi ñuka sobrino ña reservata mañashkarka, chaypi gracias pay hampirka, nirka, no te preocupes, no te preocupes, ya kaymanta hasta viernes kamaka quizás sanoyanki mana chaypi sanoyashpaka, Pero imalapish sanoyanguimi nishpa nirka. Chaypi Dios lo pagui. Chashna martes punllata ña ashtawan, ashtawan libre ña mana casi ña samita kacharishpa ña imashtirkani ñuka shuk consuegros Riobambamanta shamushka karka. Kinsa tisalla botella yakusu. Chayta upiani, chayta upiachirkakuna, chaypi Dios lo pagui. Ña a las 11 de la noche puk ashita temperatura uriyashpa kakpi, kutin 2 de la mañanamanta ashitata hasta las 3 ishki horitasta dormishkarkani. Chaypi shuk revelación shamurka ñukapuk. Gracias a Dios, chaymanta rirkani kaynikta 5 de la mañanata. Chashnallatik yakituta kunuchishpa upiashpa chashna ña kutin miércoles tutamantataka ñuka payakachituta hapini uriyani ñuka churikuna nirka papi uriyay Riobambakama wasikama nikpi chaymanta wasipi callepi estacionani chaymanta ñuka churi shamun apak rirkani. Dios pagui chaymantaka gracias a Dios ñuka wawakuna lo que nishka shina pastor nishka shinaka pero familiakuna mana yacharkakuna pero gracias. Kutin ñuka churikunaka ñuka ladopi karkakuna mana ima librekuna ñuka nietokuna librekuna ñuka ladopi karka ñuka warmi este karkanchik ñuka suegra karkanchik kinsantik ñukanchik ungi tukunchik chaymanta gracias a Dios shuk revelación tukurkanchik horosta miércoles pakarin dormikukpi Jerónimo ya levántate dijo abre la puerta chaypi ñuka shamurka achka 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 sentimientos achka trabajana cierto maypika shuk killamanta killa wambra laya purikushka kasha o mana imata rurakushka kasha. Hermanos, chashnami kan cierto kunan kay vidapika Diosta yuyarina, Diosmanta trabajana, Diosta cierto Diospuk shimita ojalá pastorkuna ojalá ayudachun parlachun chayta uyana kanchik tukuykuna tukuykuna mandashkata uyana kanchik kay pueblopukpish Diospukpish rurana kanchik chay kan Dios lo pague hermanos hermanas chashnami kan kay ungikunata hapishpaka llakimi mayjunkunaka rin mayjunkunaka tigramushkanchik mayjunkunaka salvarishkanchik Dios lo pague ñuka padrino Manuelito Valdez pay paymanta achka llakirirkani wakarkani cierto pay imashinami mandarka imashinami rimarka pero pay seguro mana wañuduchu kan ñukanchikpimi kan wawakunapimi kan cierto pay familia ukupimi kan Dios lo pague familias mi cuñado Francisco Dios lo pague pay kay presente tukuy familiakuna Dios lo pague Lorencito Dios lo pague mama Josepa Dios lo pague chashnami katina kashkanchik wawas familias tukuy kay mashna uyakuna cierto kaytaka Diospunta Diosta mañashpa Diosta pagui nishpa achkata agradecishpami kawsana kanchik cierto Dios lo pague pastor y kanpuk pasota kushkamanta. Y sigamos adelante. Kay ratito yaykushun tayta Amitota mañanaman, ya. Cadena de oración. Ya. Tío Gerito tigramalla ashtawan. Kay, Diosta mañashun. Tía Marguita sham, y tía Manuelita, sham. Tía Manuelita Valdés. Bueno, ña nikushka shinaka, ñukanchik yajamun tío Jero nirka clarito. Kay unkuyka mana rikunchu ima religionta ni iglesiata, mana religionta ni nima nima nima. Solo Dioska rikunmi cada persona. Chaymanta kunan Pedritota pagui nishpa kay cortitota rurashkamanta kunanka tayta Amitoman mañashun paykunamanta ashtawan sanoyachun, ashtawan alli kachun, ñukanchik iglesia, familias, kanchik listo ayudashpa katinkapak. Ayudashpa katinkapak. Kankuna Diosta mañashpa kankuna ayudana kankichik, orana kankichik ñawpa. Como nikushka shinaka cada ñajan pani Rosa nirka imapi fallarikushpa purikushka kashpapish kungurishun, perdonta mañashun Yayito Diosta y ministerio kan ima ñawpa ima hora Imalayami Diospaj ruraj karkanki chashnallatik rurashpa katichik, trabajashpa katichik, katishunchik. Ñukanchik pastorkuna ña organizashun, diaconokuna organizashun, iglesia organizashun, ima kakpipish ñukanchik kay comunidadta, kay barriota tigra kutinllatik hatarichinkapak. Nachu? Pitik imata rurashkunka, ñukuchillatik, o sea, Tíota su revelacionta Dios rimashka nin, ya pues ya basta, ¿qué hace? A ver, kunanka levanta, kunanka ña hatari nishka nin. Entonces hoy es cuando kay 8 de agosto ka kachun shuk historia para barrio Poloquis, barrio Casarao. Shuk hatun, mana yanka, porque ñawpa 77 pi chashnami karkanchik. Aquí está. Ñuka tío, ñuka ñaño José wasi ladopi carpintero atarkanchik, campañata rurarkanchik, kashna ishki o kimsa punlla kaypimi kan. Ñuka tío, tía, tayta Lorenzo, no sé, bueno, achka wawkikuna, tío Mariano, tío Manuel, achka como 20 pico de personas chashna chay punlla Yayito Diosta chaskirkakuna. Y kunan katikunkichik, servikunkichik, katichik ñawpakman ayudanakushunchik, chayllata ñuka Pastor Francisquito, favorta mañani, ñuka kay tíokunamanta Diosta mañashpa kuy, mañashun tukuykuna, wakanakpish wakashun, arrepentirishun, Yayituman entregarishun y shamuq punllakunaka cada vez tiempo mejor kachun. Shuk versitota rezashpa uyachisha. Ña, chay washa Diosta mañana. Ya. Libro de Segunda Corintios, capítulo 6, versículo 1. Ah, 2. Capítulo 6, versículo 2. Porque y aquí ahora es el tiempo aceptable. Y aquí ahora el día de la salvación. Kunanmi kankunapaj punlla kan, kankunapaj día kan, kankuna Yayito Diosman perdonta mañichik, arrepentirichik, nichik, ñuka kunanmanta pachaka kan nishkata paktachisha. Ña, chaymantaka, bueno, aychapika ña ima horapish yuyakishpa wañuytaka wañushunllatikmi ña. Chayka no importa ña hasta mientras kan. Pero ñuka kankunapaj alma, espirituka para eternidad salvarina kan. Y chaymantami ñukanchikpish kishpirishkanchik, salvarishkanchik. Y ñuka 45 watakunata taytamitata servishka kawsani, Cristo kushpa, y nunca jamás mana Yaya Diosmanta apartarishkani. Pastor, por favor. Kaypichu familia waytukuna tiyanchu kanpa? Wawa. Tiyanma, Churi, tiyanma, usushi. may, a ver, may, Lucasito. Nieta. Tenga la voluntad. Nietita, no sé, mayhanlla kaypi kashpaka pasamuychik. Compañen, compañen. Joven Juanita, creo que. Juana kanki, no sé. Mascaradopika mana Gloria a casarashun. Ay, Juanitas. Tukuylla pasamuychik, pasamuychik. Tayta mitata mañashpa kuchun, ñukanchik wawqi pastor. Cárcelpi karka apóstol Pablo y Silas y cárcel ukupi shuk mana crij este Hechos willakun, Hechos 16 manta 25 manta urimu willakun shuk carcelero cuidakurka chay terremoto hora Pablo y Silas cantakukpika pi chinga ama pi llukshichun, llukshikpika chay guardiataka de ley wañuchina karka. Pero shuk momento sustarikushpa nirka Pablo nirka ama wañurichu, ama wañuchu, kaypimi kanchik, ni pi mana llukshirkanchikchu. Y carcelero mancharin. Imamuntatik kay runakuna a la final imatik? Carcelman pushaykuchimun injustamente y cantankuna, kushikunkuna, ñukanchikmanta Diosta mañan. Y kutin cárcel pungukuna, paykuna cantakpi terremoto paskarin y mana llukshirinkuna. Imashi a la final mana ñuka pasta charinika paykuna pero tranquilo ni mana llukshinata muyuyankunapish cárcel ukumanta. Imashi illan. Y nirka Pablotaka, Pablo, ¿qué debo hacer para tener ese gozo, para yo ser salvo? ¿Qué debo hacer? Y Pablo nirka, cree en el Señor Jesucristo. Tú, después tu casa seguirá nomás. Hechos 16:31. Ña, Hechos 16:39. ¿Qué debo hacer para ser salvo? Muy bien. Dijeron, cree en el Señor Jesucristo. Hechos 16, pagui pastor. Y tu casa. Chashna nishka. Tú nishpakpita nirka yayata. Si yaya crik tukunga, yaya alli kawsanka, kawsaypi rikunkami wawakuna. Pero Diospak shimi nikun, chay soldado yaya karkaka. Solo Pablo nirka, tú primero cree en el Señor Jesucristo. Y después su esposa, sus hijos, nietos seguirán para la salvación. Gloria a Dios. Diosta mañankapak y reconciliación o Himalaya kay rato primera vez de pronto ña obligashka tuyankiman. Partekuna ninchik kay unkuykuna mana pita respetan. Así es. Pero shuk oportunidadta mana perdina kanchik. Oportunidad no son dos veces, son una sola vez. Entonces, kay kipa unkuy ña mana pita tal vez kishpichingachu. Solamente paypuk destino manari chayamukpika sakinga, pero si ya llega y llega. Tayta mañashun kanpa hogarmanta y a Dios reconciliarishun ninguichu. Como yaya, como cosa. Wawakuna los hermana kuchupish kawsanka, maypi Quito, Guayaquilpi kawsankakuna. Y kankuna ama rikuychik yayapuk problemasta, apoyaychik Diosta mañashpa. Yo quiero que usted como padre deje, kunan que Pastor Pedrito wawakuna kaypi tocakushka. Apoyakuna, nikunichu pastor wawakuna perfecto, no, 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 no. Tiene fallos, errores, pero hay fuerza, hay fuerza. Yayata ninkapak papá, perdóname, sigamos adelante. Yaya ñaja nikurka Pedro llatik, perdone wawa, kankuna masata harkachunpish, pero ñuka shunkupika munani ayudanata, perdonawaychik, pero rinillami. Riki randimuntakun. Kunanmi tukunchik. ¿Por qué de una vez no aprovechan para decirle quiero reconciliar de una vez? No quiero quedar en un medio camino. Ña wawakuna wiñakun, ima herenciata sakish wawakuna mana kay allpata ninka. Kanpuk testimoniota wawakuna shuyakun, ima ñanpita sakirinki. Pelotana pambapi, mercado chawpipi, kullkiwan kawsachun, pero sin Dios, sin esperanza. Pero es mejor vivir con lo que Dios me ha bendecido, pero con gozo en el corazón. Maypita sakirir wawakuna, solo piensa, na ñuka riksinichu primero kankuna tupakuni. Solo medite dónde va a quedar tus hijos y cómo dirá wañushka washaka. Ñuka abuelito, ñuka papito iglesiapi sakin, o mana kashpaka nunca me dijeron nada de Dios. Rikurkani, chashna purirka, kunanka upiakunchik, machakunchik, pero ña chaypuk kanka ña mana kawsanki ni kanpish. Ya va a estar a 80 años a lo mejor, pero ese muchacho ya va a tener 40 años. Ñuka tupashpa nisha chari, payta wambra de iglesiaman. ¿Para qué? Ima ninkata riksikunaka kutin. Yayapish chashna wañurka, na iglesiaman munarkachu nimata. Wawakunapish chashnami sakirin hatun ñanpi, callepi. Chay nishka allichu arinka? Wañushka sirvi yayata riparachi. Dígale, Señor, quiero ser salvo. Yo como esposo, luego yo quiero ser una bendición para mi familia. ¿Están de acuerdo? Gloria a Dios. De pronto kunkuritukunchikchu nishpa. Gracias Dios. Clínicapi sirinata, hospitalpi sirinata, inyeccionkuna, suerokuna aparishka, intubado sirinata. Dios bendiciashka kaypi kanki. Dígale, Señor, aquí estoy. Huyak Santo Dios. Ñuka wawki, ñuka pani. Shunkuta kanmi riksinki. Achka dolorido. Achka problemas apado. May momento que carro rikushpapish, ¿de qué me sirve vivir si tengo estos problemas? Nirkachari. Maypika mejor kay unkuy rishparikchari kay problemata ña mana soportanichu. Pero Dios kuyashka nishka mana. Kanka rikunami kanki nietos wawas graduarikta. Kanka rikunami kanki krik tukushpa obrata apakta kanpa wawakunata. Imashinami Moisesta nirka, Moisés, kanka ña mana río Jordantaka pasankichu. Moisés, kanka ña mana chimba ladomunka kanka pasankichu. Caleb y Josuemi sakirigrin pasachinkapak. Kunanpish kanta nikun. A lo mejor kan preparanata ña mana avanzanguichu. Universidad, colegio mana chayanguichu. Pero kanmi rikungui nietos, nietas wawakuna avanzakta. Kan mana rikunguichu a lo mejor kay ñan pavimentashka, iglesia wiñarishka, hatunyashka. Pero wawa wawakuna wiñangami y chay ñanta sakishkamanta kaya mincha ningami. Pagui Dios ñuka yaya, ñuka mama. Kambaj ñanpimi sakirka. Kunanka ña mana kawsanchu, pero ñukami sakirini kay batuta, kay sumak herencia, kay consejería katingapaj. Solamente yuyarishun. ¿Cómo estás tú con tu familia? ¿Cómo estás tú con la familia? ¿Y cómo estás con Dios? ¿Estás cerca o estás lejos de Dios? ¿Eres agradecido con Dios o mal agradecido con Dios? Si estás con vida no es porque tú mereces. Si estoy con vida no es porque yo merezco. Es por la gracia y la misericordia de Dios. La gente que saben aprovechar no pierden la oportunidad. Chaymi kunan kay horas nishka Dios. Basta. Kay unguy chawpipimi kanta chaskini ñuka shunkupi. Kay unguy chawpipimi kanta chaskini ñuka familia. Ñuka familia wañushka washa a lo mejor pay mana rikunchu ñuka iglesiapi purikta, pay mana rikurkachu ñuka diácono kakta, pay mana rikurkachu ñuka obrapi kakta. Pero sakirikkuna rikukrinmi ñuka kawan kanpak ñanpi kawsakta. Wawakuna kuchuyashka, wawakuna shamushka. Pagui Dios. Bullalla familias ñukawan igual rimapaychik, rimanki ñuka nishkata katipaychik. Ñukata huyak Dios, pagui cuidashkamanta rimaychik. Kaypimi kani. Ñuka familiaka ñawpashkami. Ñuka comunidad ñukawan igual wiñakkuna. Ña mana kaypichu. Ñukata huyashkamanta. Kaypi kawsayta karawashkamanta. Kanpak ñawpanmanmi shamuni una vez más. Y mana ñukallachu shamuni. Ñuka warmi, ñuka wawa. Chaskiway. Pablo shina nini, ¿qué debo hacer? Maymunti rina kani. Kantan Dios nikun. Mejor elección. Kunanmanta pacha. Las cosas viejas pasaron. He aquí todas son hechas nuevas. Sarunmanka kay nishka chay nishka. Kay ratopish dibiwan a lo mejor kanki. Problemas shamurkanki. Y kunan ninki ña mana ñukallachu kani. Kunanka kanwanmi kani. Kan ayudapanki, pushapanki. Ñukanchikmanta wañuy juega Apunchik Jesuspaj. Sumak hatun shutipi mañanchik. Chashna kachun. Felicitaciones. Ñukawanpish mañash, mañash, chilla, Aña tiyarich. Yayito Dios. Ñuka nishkata repite. Yayito Dios. Dios solo pague. Kunan punllami kashka. Yuyarina punlla. Kunan punllami. Ñuka shunkuta, ñuka yuyayta, kanman entregani. Ñuka shutita, kanpaj, hawa pachaman rina, kawsagrina, wiñay wiñaypaj, libropi killkapay, kunanmantapacha. Gracias. Maykama kawsashpapish, maykama purishpapish, kanpakmi kawsasha, kanwan purisha, may kawsikama kay pachapi. Espiritupi karin, wiñay kawsaypakmi kawsagrisha nini, Señor. Dios solo pagui, ayudapanki, yachachipanki, kanpak shimita yachashpa katinkapak, kanpak ministeriota rurashpa katinkapak, ñukapish, ñuka warmipish, ñuka wawaspish, familiaspish. Yayito Dios solo pagui, Jesucristopak shutipimi, kunan kay punllapi chaskinchik. Chashna. Gloria a Dios. Amén. Bienvenido a la Fuerte familia aplauso, de Dios. hermano. Felicitaciones. Aplauso, aplauso. Dios bendiga. Repito. Dios bendiga. Dios bendiga. Felicitaciones. Felicitaciones. Ya, tía, mandarina. Ya. En vida. Kuchaychi familiakuna kunamunta pacha shamupanki tantalla purinkapak tupanakushunmi Dios kawsayta kunkakama nishpa. Bien. Ña hamunikurkanchik kay rato kanchik felicitacionpi. Felicitacionpi, Dios se lo pague. Paykuna tayta Amituta mañashkamanta. Ya. Ñukanchik wawki Eusebito Valdés, pani Rosita Paucar, paykuna kay rato chayamun. Chaymanta Dios se lo pague. Paypaj shuk palabritas uyashun y chay washaña tayta Amituta mañashpa tukuchishunllami nachu. Por favor, gloria a Dios. Ya. Ya, ya. Pelón. Pareja quinceañeros, kaypi ninka maypi kanki. 15 años de matrimonio. A ver, chay Diosta mañashka washaka kutin 15 añosmanta mañashun y sumak mikuywan kallarish. ¿Qué más? Eso es lo que Dios quiere. Mire esos abrazos de corazón. Venga, siervo, quiero orar por el hermano que está un poco enfermo. Pimi kinirka. Tayta mañashun. Y chay pasó que 15 añeron kayashun. Warmisita kaypichu? Ah, costilla. Wakunaka kaypichu kankichik? Mayjan wawas, mayjan Siempre cuando padres oran, me gusta orar con los hijos también. ¿Por qué no pasan los hijos? Venga, digan. Vengan, vengan. Aquí están los héroes. Héroes Aunque no de la fe. no fue a cuartel, no fue un gran futbolista, gran deportista, pero ellos enseñaron a salir adelante a sus hijos. Escuela, colegio, mana Venga, pasado venga. chukan, pero kankunaman kushka chay herencia también. Dios les bendiga, gracias. Venga, hermano. Bueno, bueno, sumak, sumak bendición, sumak milagros, sumak kanchik nachu. Dios, ore, pastor. Wawakuna nachu, churikuna. Bueno, Dios te bendiga, hijo. Bendiciones. Solo quiero decirle algo. Ustedes son afortunados. Muchos en esta pandemia, lo que acaban de ver ahorita, se adelantó con el Señor. Y ustedes son bendecidos porque Dios así ha querido. Pero siempre quiero decirle, no todo el tiempo estará con ustedes ellos. Llegará el día en que ustedes van a quedar solos. En vida, gracias por acompañar en la oración. En vida, gracias por estar pendiente de los seres queridos. Joya Santo Dios. Tawkakunam sakirishka iglesia sin pastor. Gracias, así es. Tawka familia mi sakirishka wawakuna sin yaya. Warmi sakirishka sin kusa. Umaypi kishkindi ñawpashkakuna. Paz, fortaleza, paciencia chay familia churapanki. Pero kaypi charinchik diferente bendicionta rurashkanki. Wawakuna kuchupi, yaya mama chawpipi. Mayta rishpa, maypi kashpapish. Mana wawakunapaj yuyaymantachu bendecido kawsakunchik. Wasipi kashpa, ciudadpi kashpa. Yaya mamami kungurishka wawakunamanta 4 de la mañana, 5 de la mañana. Ñuka wawa, ñuka ushushi. Maypichari kay ratuka cuidapanki, wakichipanki nishpa. Maypi wawakuna mana kasukpipish jamás wawakunataka yaya mamaka na kunkashkachu. Wawakuna Diosmanta karuyashka kawsakukpi, mal testimonio kakpipish, aunque gentekuna chaypuk wawa, chaypuk ushushi nikukpipish, yaya mama mana pinkarishkachu. Imalayapish ñuka wawakunaka tikrankami kanpak ñanman nishka esperanzata kushkanki. Ya Dios kay familiapi, kay dolor, unkuy mana facilchu kan. Kayta pasakkunaka valoranmi kawsayta, entendinmi chay dolorta. Pagui ñukaman chay unkuyta karawashkamanta. Pagui pruebaskunamanta. Y kaypimi kan ñuka wawki Diosta mañakuni Dios. Paypak salud, paypak rimashka, paypak purishka, paypak testimonio kawsankakama. Casarashkamanta charishkami kanka problemas, desánimos. Pero wawakunapuk testimonio kankapak luchashkami ishkintin mayta rishpapish. Trabajito tiyakpi mana tiyakpipish juntos. Chay valentiataka kanmi kurkanki Dios. Kanpak makipimi sanidad espiritual puntata churanchik. Luego vendrán por añadiduras. Pagui tukuy sanidadmanta. Jesuspak shutipi mañanchik. Chashna kachun. Amén. Fuerte aplauso. Felicitaciones. Felicitaciones. Ya. Shuk palabrita de saludo ta uyashun, lo que Eusebiomanta, nachu. Ñuka yarikakun, pero apurado rimay. Bueno, punta lugar, tayta amito, ñuka Dios, ñuka Señor. Kayman chayachishkamanta y llevashka tukuy familia, kaypi ñuka kachun, ñuka sobrinokuna, y shinallatik hermano pastor, y bueno, riksika riksikakunata pani Francisca, punta lugar que tayta amito kankunata bendiciachun, kankunapak kawsaypi puripi Dios ashtawan kankunapak sabiduría kuchun nishpa nini. Muy buenas tardes. Y chay washaka contentarini ñuka wacharishka, ñuka llaktan Tayta Dios kuyta kushpa, Tayta Dios shuk punllita mirachishpa, kay wasita chayamushkani. Punta lugar Dios solo pagui nini ñuka Diosta. Y chay washaka hermano Pastor Pedro, pagui wawki, kan ñukaman confianza, fe, kanpak oración, alli tukunki wawki nisha. Y Tayta Dios chayta chaskishkami, chayta uyashkami. Dios solo pagui nishpa nini, ñukanchik ishkintik urmanchik chay unkuywan. Alli purikurkanchik shuk semanita ñuka warmi. Ashita ña unkurikpi ña na sentirkanchik chay unkuy kashkata, sino ña semana washa ña manatik pay alli tukukpi ñuka wawakunaman nishpa tal vez mamitaka libre ashtawanmi tukun nikpi. Enseguida, bueno, punta lugar Tayta Dios makipi churashpa médicokuna apakpi kutin chay washa ñuka ña semanapi kutin ñuka chashna tukuni. Dios lo pague Dios, bueno, ñuka warmita doctorkuna nishka karka, creenkichu Tayta Amito Jesucristopi creenkichu nishpa, ari crinimi, entonces sanarinkimi, alli tukunkimi, mana wañunkichu nishpami. Chaypi feta churashpa ñuka warmi casi semana yallipi ña alli tukun payka. Ñuka kutin demorani casi 2 meses, mana alli tukuni chashna. Cuerpo libre, débil tukuni, libre chashna. Shuk punllaka ña alli laya kani, shuk punllaka ña wañukun laya kani. Pero gracias a Dios, Tayta Amito, chay unkuykunata katishkani. A veces ñuka espiritualmente mana alli purikushkani, karuyashkani. Ima nishuti, bueno, kay mundopika allimi purikurkanchik, pero ñukanchik espiritualmente karupimi kashkani. Chaymanta ñuka Tayta Amito shuk promesata churarkani nirkani. Yayito, papito, kayman llukshishpaka rishami ñuka llaktaman tikrashami. Iglesiapi trabajanaman rishami. Chayta chayta kun Tayta Dios bendician. Y yayitopak makipimi churani kay washamantaka, no sé, Dios maki churashaka imita ruwashpash servishami nishpami ñuka nishkani chay promesatami churashkani. Wawqikuna, Tayta amito Diospakpi tukuypi oraciones tukuypi kakpika Tayta Dioska uyanmi chaskin. Shina nishpami nini Dios paguichik kay palabritas ñuka paso tukushkamanta wawqi pastor Dios le pague. De acuerdo a la fe sanoyashkakuna. Amén. Mayhintik yalli feta charishka. Kusaka asha ashasado. Warmika semanapash tukushka kusaka ishki killapi. Pero Dios ha respondido la oración, ¿no es cierto? Aleluya, gloria al Señor. Tiyaripaychik kunanka kutin. Quinceañeros manta kunanka kutin. Shuyaychik, shuyaychik, chaypi shaychik, cantotar, cantotar allichish. Canto, canto puraykunkichik. Póngale la pista, por favor. Ñalla tukuchikrinchik. Después de las tormentas, póngale. Alajakunaka rato tukurishpa. Ima shutitik chay casarakunaka, casarashka runa, runa wawa warmiaka. Jaime Padilla y Anita Tazambay Valdés. Shinachu? Ah. Valdés Tazambay. Ña, shutika. Marianita Valdés Tazambay. Marianita, maypi kanki. Ayude doña, gran amiga. Shuyri, shuyri, shuyri. Warmi, warmiaka apurada, feliz. Kusaka kutin killa, killa, risha mana risha. Noviaka, noviaka lista. Novioka rogachikun kutin. No, no, mentira. Dale fuerte aplauso a los quinceañeros. Marianita y qué? Jaime, Jaime. Jaime y Anita. Ya, muy bien. Lista, por favor. Por favor. Y alza el volumen. Después de las tormentas. Levantar hogar no es fácil. Venga, hermana. Quinceañeros del matrimonio. Shamuichi, warminti, kusani. Eso, calle de honor para la familia. Felicitaciones. Pero saque la mano, saque la mano. Ahí así ha de ser. ¿No es cierto? Formar el hogar no es fácil. Gracias a Dios y gracias a la esposa. Yo como casado digo, una mujer de Dios ayuda que el hogar salga adelante. Aunque espantosa venga la tormenta, por más fuerte que sea su turbulencia, acuérdate de tu Dios, que Él es tu fuerza, y no desmayes jamás porque Él te salva. Acuérdate de tu Dios, que Él es tu fuerza, y no desmayes jamás porque Él te salva. Recuerda que en este mundo nada es eterno, y así como todo viene, así se va. Recuerda que en este mundo nada es eterno, y así como todo viene, así se va. Después de la tempestad viene la calma, detrás de una prueba viene bendición. Después de la tempestad viene la calma, detrás de una prueba viene bendición. Gloria a Dios. Paykunapa matrimonio 15 años. May horas wakashka kanka, problema horas. Imalaya kashna kawsashun. Sinchimi kan hogarta hatarichina, ari humana. Pero gracias, mujer valiente. Gracias como esposo por entender y valorar. Gracias porque tú eres el defensor de ella. La esposa dejó a su padre y a su madre para unir contigo, pase lo que pase, venga lo que venga, para sentir feliz a tu lado. Aunque en tribulación y en dura prueba, por más dura y difícil que esta sea, recuerda que Jesucristo es tu amigo y nunca te dejará lo ha prometido. Recuerda que Jesucristo es. situación bien dura prueba. Por más dura y difícil que esta sea, recuerda que Jesucristo es tu amigo y nunca te dejará, lo ha prometido. Recuerda que Jesucristo es tu amigo y nunca te dejará, lo ha prometido. Recuerda que en este mundo nada es eterno y así como todo viene, así se va. Recuerda que en este mundo nada es eterno y así como todo viene, así se va. Después de la tempestad viene la calma, detrás de una prueba viene bendición. Después de la tempestad viene la calma, detrás de una prueba viene bendición. Después de la tempestad viene la calma, detrás de una prueba viene bendición. Amén, amén, amén. Gloria a Dios. Ima shutimi novia? Anita Ima Valdés. shutimi novio? Jaime. Ex novios nishkuna más bien. 15 años. ¿En qué, a ver, ¿en qué fecha casaste? Ama kanka nin, ña, ña warmita riku. Jarikuna partikuna yarinchik. ¿En qué año, en qué fecha? El 6 de julio en el civil, en el 6 de julio del 2006. Chashna. Sí. ¿Cuál pastor hizo casar? Católico me casé. ¿Cómo se llama el padre? Chay mana yuyaringakuna. Usted tampoco no sabe. No, es que mi suegro antes no, o sea, no, todavía no aceptaba al Señor. ¿Aquí está su suegro? No, ya. Partió a la presencia. Se adelantó. ¿Quedó grabado alguna cosa? ¿Recuerdo los consejos? ¿Algo acuerda de los suegros? ¿O cuando iba a casar ya no estaba suegro? ¿Después del matrimonio se fue o antes? Recién. Recién nomás. Ña mi ña, creo que es recién. Que viva los novios. ¡Que viva! Que viva la pareja en el amor de Dios. Amén. No pueden besar porque 2 metros y más muchachos. Ña, kunanka, Diosta mañashun. Tukuy panikuna, mana, no estoy hablando, ¿se hablando en quichua? ¿Se entiende Sí, algo? sí, ellos. ¿Usted? Poquito, nikun. Ñuka nini, kaypi kaj paniakuna. Y wawkikuna mana kankunata malpi nikunichu, no se resientan. Es que no todos son así. Pero sí son la mayoría de los hombres que a veces no valoran a la esposa. Una mujer deja a su familia, a su papá y a su mamá, hasta su propia comunidad para unir con el esposo por amor y por el compromiso. Altarpipis juran ante Dios en abundancia y escasez. Con mi esposo va a estar. Pero a veces los esposos han fallado. Han fallado. Espero que usted valore a Dios y la familia. Y muchos hombres por quedar bien con los amigos han fracasado con el matrimonio. Por estar en el bole, por estar en la calle, por estar afuera. Y hay muchos hombres que todo conversan afuera con sus amigos menos con la esposa. Y si es que conversa, conversa cuando ya está planificado con los amigos. Y a veces como que la esposa viene a ser como una empleada. La Biblia dice, ayuda idónea. Si yo soy músico, después de Dios estoy por mi esposa cantando. Si es pastor él, la esposa creo que fue mano derecha. Y estoy seguro que ella creo que vende borreguitos siquiera hasta para hacer estudiar. Ahí está. Una mujer vale mucho. Y gracias por valorar. Diosta mañashun, fue Santo Dios, pay kay tiempomanta. Gracias, Dios. Suegro illa saquirina. Gracias por los jóvenes. Consejaj, mandaj, illa. Gracias por 15 Kunanka años kan de saquirinki vida. Dios. Papito, pruebas y Kunanka luchas, yaya illakmi, pero kunanka siempre suegro mana tiyanchu. Señor. Siempre adelante. La gente cataloga de acuerdo cómo está la familia. Así es. Pero tú miras el corazón para levantar y poner en lo alto, Dios amado. La gente mira todo lo de afuera, mas tú conoces el dolor y el corazón. Así es. El espacio vacío de mi hermana, el espacio vacío de su esposo, nadie podrá llenar sino tu presencia. El gozo viene de lo alto, Dios. Que manejen con sabiduría. Los 15 años marcó la historia en la vida de ellos. Los 15 años de abundancia, de escasez, lágrimas, alegría, quedaron palpados. Hoy para decirle y ser una buena consejera, un buen consejero para los que están en el matrimonio. Yaya Dios, may trabajopi kakpi. Ama kungarichun, mana warmika kanchun empleada, mana warmika kachun, solamente durmingapajlla, takshankapuklla. Kanpak shimi nishka shina, mujer ayuda idónea para levantar el hogar. Y eso tiene que entender el esposo. Y eso ha entendido. Y que de hoy en adelante, los 15 años, ya quedó en la historia. Ahora viene más adelante, si tú prestas la vida, nosotros como pastores, como familia, vamos a ver el progreso de esta familia para la gloria de Dios. Amén. Bendecimos hoy, mañana y siempre a todos mis hermanos y principalmente a esta querida pareja. En el nombre de Cristo Jesús. Amén, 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 amén. Buenas tardes. Fuerte aplauso, felicitación kay jovenkuna. Amén. Pedrito y Pastor Pedrito, mana kankuna willankichik, ñuqalla willarisha. Tengo que estar a las 3 en Santiago de Quito y voy a partir. Muchas gracias por bendecir y por invitarme, Panchito, de todo corazón. Shuk ratukama, achka pagui. Ya, pagui Francisquito, achka agradecidos. Bueno, más bien, ñuka shuk favorta mañasha nikurkani Franciscota, pero ña rishani. Ñuka paywantik cantasha nikurkani. Pero bueno, no sé si kay rato pudishun shukcitota cantanata. Y chay cantowanka invitani 22 pak, 21, 22 pak iglesitapi siempre kikin kana kankinachu. Por favor, desde ya. 21 y 22, por favor. Guitarrawan, bueno, ñawpa ñukanchik cantajarkanchik. Wambra jovenkuna kashpa. Amén, amén. Ya. Ñuqata sarun eneromantapacha paywan cantanayarka y maypitik tupasha nikurkani. Por fin kaypi ñuqawan tupan. Ya, muy bien, ya. Pero acá primera tres. Primera voz, ñuqa segunda. Quiero yo ser. Se avanzará ahí. En menor avanza, bueno. Vamos a cantar. Bueno. Ese es ahí. Ese es ahí. Ama filmankichik, pandar dañarin cámarakuna, ña. Sonido para teclado, para guitarra. Mándele para el hermano. Ahí está, suena, suena. Eso es. ¿En qué? Esa es la menor. Amén. Ima cantas ima tucson. Ahí está bien. Primera voz, Pastor Pedro Valdés. Segunda voz, Pastor Asetimbay. Tercera voz, Kayka ensayo Pastor Imam Kangi. Ensayo. Kutin Francisco. 21, 22 también ya. Allitik, Ashawan allitik cantashun. Ya, bueno. Por favor. 2, 3. Amén. servir a mi Señor, quiero obedecer, siempre servir. Quiero yo servir a mi Señor, quiero obedecer, siempre servir. Para yo servir, necesito que venga el Señor a mi corazón. Para yo servir, necesito que venga el Señor en mi corazón. Yo tengo el talento de mi Señor y tengo ganar almas para Él. Yo tengo un talento de mi Señor y quiero ganar almas para Él. Cuando Cristo venga me preguntará, ¿qué de su talento que yo te entregué? Cuando Cristo venga me preguntará, ¿qué de su talento que yo te entregué? Si quiero servir a mi Señor, tengo que hacer de todo corazón. Si quiero servir a mi Señor, tengo que hacer de todo corazón. Cuando Cristo venga me preguntará, ¿qué es su talento que yo te entregué? Cuando Cristo venga me preguntará, ¿qué es su talento que yo te entregué? A ver, bueno, para agosto nin nachu, por favor. Agosto ta shamunkichik tukuykuna rikuna. Yachankichu ñuka kishpichikta? Ñuka kishpichikta nin. Mayqantapish kashun. ¿En qué tono? Chayllapiti, chayllapiti. Seguro. Altísimo, altísimo. Sí, das. Bueno. Ñuka kishpichikka mana karuyan. Sí, sí. Y felicitaciones con Dios mañakuna y 15 años. Bueno, tukuy. Bueno, ñuka irnawan achkata ensayakunchik agosto kantashun. Ya. Mana karuyanchu, mayta purikpipish ñukawanmari rin, mayta purishpapish paywanmari rini, paywanmari rini, mayta purishpapish, mayta purishpapish paywanmari rini, paywanmari rini, mayta purishpapish. Wañuchinallata ñuka rikukpipish, paymari pushawan. llakichin, hatun llakikuna ñukata hapikpi, chayta apanata Apunchik Jesuskun. Hatun llakikuna ñukata hapikpi, chayta apanata Apunchik Jesuskun. Ñukanchikpichiwan punllanta purini, ñuka kawsaykama paywanmi kawsasha, asha punllakipa paywanmari kasha, ñawi ñawimari paytaka rikusha, asha punllakipa paywanmari kasha, ñawi ñawimari paytaka rikusha. Bueno, Francisquito, Dios lo pague. Sumak sumaktami ayudashkanki, shinashpaka. Shuyashami 21 y 22. Por favor, kikinpuk agenditapi churanki. Shuyasha iglesitapi. Por favor, celebración 44 años. Aniversario. Iglesia Achikpacha. Por favor. Ya, makipi waktashun, shayarishun, shuk cantito de cantash tukuykuna. A ver, por favor. Wamrakunas, tukaychi. Cantash shuk cantito, taytamito mañashun, de una vez mikunitamanta y sumakta celebración kunanchik. Amén. Gloria a Dios. Ñuka yayaka kuyakunmari, makikunawan ñawpa 77 kuna bimaleami cantarkanchik, chashnallati, chashnallati. Todavía jalamos wawas. No, no se preocupe. Ya, batería ayúdame. Ya, cantas. Ñuka yayaka kuyakunmari. Gloria a Dios, cantas. Bien, makikunawan sumakta kushikushun nachu ña tukuchinkapa. Amén. Alaja, alajatami pasarkanchik. Shinashpaka. Especiales hay todavía, dice. Chaykuna kanan entero nin. Ya. Eso, vamos. Kunansi, makikunawan tukuy. Kushikushun. A ver, más fuerte, más fuerte. Chaymanta kunan kawsakushpara paymi kashkata paktachikushun. Gloria a Dios. Ay, no vas. Sumak sumaktami kushikushkanchik. Chay puestopi Tayta Amituta mañashun. Tayta Amituta mañashun. Papito Dios pague. Sumaktami kushikushkanchik kanpak presenciapi y kanpak santo shimimanta Dios lo pague. Ñukanchik wawqi Francisco visitashkamanta, acompañashkamanta y kaypi kaj kanpakuna. Tíos, hermanos, familias, tukuy tantalla kay sumak historiata kunan punlla kaypi rurashkanchik. Ni siquiera mana yuyarkanchik ni pensarkanchik kay allpa hawitapi cantanata, mañanata, kushikunata Yayito. Pero kanpak milagro, kanpak bendicionka chashnami kan. Maypi imapish ni siquiera ñukanchik mana yuyashka alhaja milagrokuna rikurina kan, Señor. Bien dijo mi hermano Francisco, dijo, después de la tempestad viene la calma, Señor. Viene la calma y después de la calma tenemos que seguir gozando, aprovechando la vida cristiana, Señor. Gracias, Padre, gracias, Hijo, y gracias por los alimentos que van a brindar nuestros hermanos. Queremos servir para que ese alimento sea de mucha bendición en nuestros cuerpos, Señor. Gracias, Padre, gracias a esta casita que ha organizado. Gracias por el equipo que hemos acompañado, nuestros jóvenes de la música. Todo, Señor, sea para tu honra y la gloria, Padre. Gracias, prepare desde ya para el día del aniversario también, para el 21 y 22 de agosto. Estaremos nuevamente reunidos, todos alabando, glorificando tu santo nombre, amado Dios, Señor de la gloria. Bendice y gracias por haber escuchado nuestros hermanos, nuestras familias en el oriente, en Quito, en Guayaquil, en Colombia, Venezuela, Estados Unidos, España. Todos han mirado, todos han escuchado y seguramente estarán orando mucho por nosotros, sí. Y por el aniversario también, que nos ayuden orando y para que puedan observar esos días, esas noches, que nos acompañen también a través de redes sociales, Señor. Gracias, Padre, gracias, Hijo. Con un fuerte aplauso quedamos bien agradecidos, Señor. Amén y amén. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Entonces, anuncio de cuestión, Pedrito, man, por favor. Bueno, buenas tardes, familia, y buenas tardes, tíos. Buenas tardes, Tayta Antoñito y Mamá Manuela. Bueno, pagui ninchik kankuna kashina kayman tantanakumushkamanta, y ñuka tío Eusebio, tía Rosalia y ñuka primo Alfredo. Pagui kankuna kashina tantalla kaypi Yaya Diosta mañanapaj chayamushkamanta. Achka kushikuymi kanchik. Tayta Amito shuk planta charirka. Menos pensado kay yuyay llukshirka ñukapaj nirkani. Pagui nisha nini Yaya Diosta kawsaypi kawsakushpara, vidawan kashpari chay yuyay llukshishkamanta kunan kay punlla Tayta Amitota pagui nishpa nishkanchik. Quizás mana último kanka, shamuk watakuna, shamuk killakuna. Tayta Amito munakpika katishun cultos familiaresta rurashpa. Chayta nini ñuka tío Eusebio, tía Manuela y pagui kankuna. Kashna momentos de tristeza, momentos de dolorpi ñukanchikman shuk makita kushina kankunapish Diosta mañashpa ñukanchikmanta katikunkichik. Shinallatik ñuka tayta Antoniopish, mama Manuelapish kankunapish ñukanchik familiamanta Diosta mañashpa ayudakushkamanta Dios solo pagui nishpami kunan kay horaspika pagui wawkikuna, panikuna, tíos, familias, kunanka asha bocaditota hapinkapak. Creo que kayllapitik chaskishun nachu, kayllapitik ama desordenarinkapak nachu, kayllapitik alajata tiyarishunchik, ña bocaditota pasachinkakuna nachu nishpa ñuka partemantaka nini. Y pagui pastor y pagui tukuykunata achka agradeccionami kani ñuka partemanta y ñuka familia y ñuka persona más que todo ñuka nini. Chaymanta pagui pastor, Dios bendiciachun. Hinashpaka makipi waqtashun, ya, almacitota apamukrin nachu. Y ñukapish saludani wawqi Antoñito, pani Manuela, Dios lo pague. Disculpe, mana rikurkani. Bueno, sumaq sumaqta pasakushkanchik kay punllapi y bueno, horaskunami ratito vencishpa rin. Ya, bueno, shukti Pedrito nishkashina shukti horaskunaka ashawan katishunllami kutin y mana kayllapipish sino shukti wasitukunapipish ñallami organizankakuna, rurankakuna y ñukanchik kay equipo Orquesta Los Andes siempre kanchik listo maypi kashpapish. Cumpleaños ima no sé, imalla tantanakukuna tiyakpipish willashpa katinkichiklla y ñukanchik celebrashpa kunkapak listomi kashun nachu. Ya. Kantashkitata uyashun. Ya. Bueno, especialkuna mikushka washa puede katishpapish katishunllami kutin. Y bueno, mikushunri, a ver, imapimi paranchik. Ya. Será mi refugio. El Señor será mi escudo. Torre fuerte es Jehová, con él seguro estoy. El Señor mi escudo es, el refugio de mi ser. Torre fuerte con él seguro estoy. El Señor mi escudo es, el refugio de mi ser. Eres todopoderoso, mi Señor, mi Salvador, y te alabo con el alma y mi amor. Eres todopoderoso, mi Señor, mi Salvador, y te alabo con el alma y mi amor. Te alabo, mi Señor, te alabo, mi Señor. Ya, voy a cortarla. El Señor será mi refugio. El Señor será mi escudo. Torre fuerte es Jehová, con él seguro estoy. El Señor mi escudo es, el refugio de mi ser. Torre fuerte es Jehová, con él seguro estoy. El Señor mi escudo es, el refugio de mi ser. Por donde quiera que vaya te cantamos, mi Señor. Denle alcohol, Lucasito. Por donde quiera que vaya te cantamos, mi Señor, dando honra y Ya tengo, ya tengo. Acá, dale. Te alabo, mi Señor. Te alabo, mi Señor. Estará en el siguiente playlist. Que seguirá en el playlist. Pero no creo que estaba en modo aleatorio. Modo aleatorio. Para toda la semana. Seis están viendo todavía. Los que están comiendo, ¿no? ¿Ya? Hora de sacársela. Sacársela. Casi a pelo nomás ha sido sin estar mandando el audio, el adaptador, ¿no? Macro, no sé. Que vengan a la meriendita. Claro. Se han de pasar. Literal. Las 4 han de volver. Siguen viendo 7. No sé, auspician dos tanqueros. Pero acá tampoco hay. Y hay que cogerlo en tanque. Hay que coger agua. Hasta en área silvestre. Con él ya se completó ya. Cada mañana al despertar, mi pensamiento siempre eres tú, mi Dios. Claro, con pastor así vaya, realzamos más. Nuevo amanecer.